Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samo water, the taste of nature in a bottle. Faleata Samoa, I'm Jack Leven. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my sexy. Wa'ualia.
Melo ia ai mole nofo sila fia e tatou maftanga nei aso ia e tā o to tolu le seunga Itumalo o lea walala le paia wal tatou Itumalo Faleata a maea le tatou maftanga I le so ia o afo I tā inga ma tā penanga le tatou Itumalo tau mwhai atu fo I le tatou ainga pātua tua I le tua Samo o tasi ia o natali leo le sua ia o na whapena leo na whangasu solo a maea ia o na tuumuri leo le tatou Itumalo ia e anga I mai tonu le Itumalo o Siumu o lo o tali mau mai fo I le tatou malai o no tūlanga I le ava le talitonunga e le lava le tatou tuli mta ngau mwhaso solo ina iaua nei punitia leisi fetu pupula I leisi fetu pupula ia so whapenei ia ua manatu lava Faleata e tamua lau tau Itumalo le tae au maleasa ia o na whaase tuanga luai lea ai whaasolo nisi o polkalame e tamuli mai I le vaa o Fonoti o nai whaasisilanga ia na ia manino ma malmarama le lei whaasolonga o le tatou polkalame e toa nei minute o lo tāria le taunu mai o le fionga le teitai o le malo ia o na amata lo ia lo leo le tatou polkalame nisi o le tatou kapeneta o leo wa vanolu manei I stalangolango e mai se foi ia sui mamalu uma o le tatou ainga o taunu mai sui langolango tatou whatasi foi nei manisi o teitei fono o le tatou ainga langolango le rarolangi atoa Australia I Brisbane o lo tatou whatasi ma le fionga e tapuala ia manisi lava o sui langolango uma o le tatou ainga o lo o taape le rarolangi atoa o lo latou langolango ina le tatou whamoimoi le so o le tatou maftanga fo nei aso lo whasalalau alo ia
Ina ia no foilo le paia o Faleata whao lo lalo papa au i tuli inga e whao lo lalo langi. Latu tapo ia le alo whaiva o lo tato Itumalo, ia e maise le moli mainga o lo tato whionga li li whaipule, whionga li ngam tua ia ale, na ia tau i manu le tato waso mo le wha moe, o lona winga, e tau tato ata i te wioma. O wale wha u nei te wo atu le camera ne, te mamafa se me lo fina ngalo. Inu le leifua la au na e fio mai le tae nei, tadi le leila usua ma watu se vai malu o wale, whātoa ina o lo moa, ia me se wha moe ngol le so, ia se mato whapa iatu lea, tātou wainga ngā sese, a watu le tātou Vaitamafa, ia ona whanga solo i lea se i taunu mai le tātou te tai, whaile tātou lotu, ia ona tala lola i o wafa wale so mo le wha moe.
manatu o lea ua atoa le tino o le tama na mo i le ana. Ua lea ua paipailoa Samoa. Pe mai o le la au e tino le toa o lona malu, au lai Samoa o au. O le u whātau to whē, le paia whātau whawhao le maota. A wā lea u whanga tua tupu o Samoa i o na tulanga wha lupe lupe. Paia lava lea wainga ma lato tama tama mo lato wainga. Le usonga atu mo mupule i tu au ma lato wainga i le tai, ma le vaa o Fonoti o paia whātau to oto sau tua whawhafa, sau tua lasi nao le tātou tai au ma le aso. Ala e watapu pa ia sau ngata o le nātala na atoa. Le fio mai, matala mai ao le pa ia o Samoa na poto poto. A wale fio le mawalunga o le tato Itumalo o Faleata wha. O pa ia lava, a wale mamalu mawalunga i a te olua ingoa matua. Fio mai ale, ma le paia o le ainga sa le. A fia mai foi lau fionga lingoa matua ulu, ma le paia o lo tau ainga sa ulu. A fia mai le ngafa o atoe, tai nane le ainga na itulu ai le ainga sa tun mafono. I liu lei tu o le vau a wale pia o le, ia mawalunga a wale tuitonga. A lalatai mo tupua a malawaki. Ma le falesata laua maupu ia te oe Faleata. O le whau malu tau e leitu o le malu o wale fio atu o le sao. O le ainga o le whatua tua i le tua Samo o tasi. A o le taitai fo i o le malo i le fionga i le sao na whapito i atua. O le whau malu tau e le fio atu o le fionga i le fonga fetalai. Fio atu le fionga le sui fonga fetalai. Fionga le sui palemia, ia ma le mamalu o le whainga malo ia fionga i li ma tamaitai minista, ma minista langolango. Tai nane le paia mawalunga, o le ainga ao, o le whātua tua i le tua Samo o tasi. O na manatu leo la mātou leto e whaloina le awhaloloa, a wā lea wā whangatua tupu o Samoa. O le nganga ma le whamoe mboe, o le fatu le ainga o le fatu tua i le tua Samo o tasi, tātou mua mei ma tau sa. Tai matali i ele tātou waso, a wale wha moe moe o tau tanga tolu i sa waitu malo uma, wa lai le tātou whesela whainga i le so. A le nganga wha alo mātou wha pe atu fio maia, maliu maia, su maia, ma tala maia ao, i le tātou Feiloaiga i le so. Te wala ua tuai, wha alo, i lau sunga i le whailotu o le tātou ainga o le whātua tua i le tua Samo o tasi, lau sunga le tia akono tua ina, lau sunga fo le tofi a wā le nganga i maunga numele lua, e te su mai te tai la tātou sauninga ni nei tai au sula le tua, tō manu wā le aso mal wha mai moe, lau sunga i le tia akono tua ina. Tātou tāpua i le atu. Nganga pai ai lo mātou Sosoan Sili. Whātaritari atu lau whanau whātua tua ni rei tai au. Se e whio mai le ie e tautou loa ino lo mātou vai ma le whātau ma. Whamanino fōi lo mātou whalongo. Le o mātou tāpua i atu i lau whio ni rei tai au. I le moni ma le whamau ni te tauai. I lo lava swafa ke riso o mātou lua i te talo atuai nei. Amen. O le whaitauino le tus pa ia, o le tus whitwhiria le rei aso e tusai ma le whasinonga la whaitau tus pa ia le lalolangi, na maua mai le whenga inga fau. Tus o whaadinga i lona mta upo e fitu, a mata le whaitau ma le whai upo e iwa,
e whangata mai le whai upe sifuru ma le lua. Whaafonga maia, wa whionga pa ia le atu. O mawai atu ia mea, no o loa lea whaauta fo i le moto tangata e tō tele, mai atu nu uma, o ainga, manuu, mangangana ese. E le ma whaitau lia e se tasi. O lo tutu i luma, o le no whaari, ma luma le tamai mamoe. Wa ofu i lato i ofu sina. Wa iai fo i lau pama i o lato lima. Wa lato ala langa fo i ma leo tele o whape atu. O iai le wha o le tanga i lo tātou atua. O le tia le no whaari. A toa ma le tamai mamoe. Whamanuia mai le atua e tu sai ma le tātou whaitau. Ma whanongolongo i lona whetalai mai. Wa le whaitau ino lan tuspa ia. Ma ia te ia pēa lona vi inga, nei māsou mai o i le whavavau namu. Amene. I le swafa mamalu o le atua le tamā le alo ma le anganga pa ia o le launga. Na mauani na yupu o mawhauwhaunga whale anganga mai le tusi sa tātou whaitauina i le whaalinga i lona mtau poe fitu. Filifilia le whai upo e iwa. E whai ma au a mawhauwhaunga whale anganga le nei tai au. Ma o le au toi whaitauina. O mawai atu ia mea, no o loa lea whaauta fo i le moto tangata i tō tele e mai atunu uma. Ma ainga, manu, mangangana ese. E le ma whaitau lia e se tas. O lo tutu i la tau i lumo le nofo alii, ma lumo le tamai mamoe. Wa ofu i la tau i ofu sina. Wa iai fo i lau pama i o la tau lima. O le manatu au tua le nei aso i tu sai ma le whasinonga tu si whaitau waso le whakasae whapea. O i tu a inga ma tunu ta itasi wa whatasia. O i tu a inga ma tunu ta itasi wa whatasia. O le tusi le nei o wharinga o lo whama mau ina aini wa inga na whai loa e le tua ia Ioane le soa lo whaina Iesu. A o whaunu uai le moto patamu. I le vaitaimi o le vevelo sa wanga i le au kevsiano. Mana tua fo. Ina watoia fio Iesu i le langi. Sa whea ngai le au soo ma tangata uma. Na muli le li. O i la tau sa ta ua o tangata o le ala. Tangata o le sa wanga. E mafua mai ono pulenga tangata Roma. O le memoni. Na matua whasa ina lava e tai longo le maro Roma. O na toe whanongo ina. Pe toe tau fo i tangata lau tele o Iesu o le Mesia. O Iesu o le whaona. Whai mai o ai lava le tangata e solia le atu la fono. O lona i unga lava, o le oti, sei turou. O le tua inga lale nama tua i ai la apostolo Ioane. Ai le tusi sa tatou whaitauini. O loo atania ai se tase o whaalinga. Na i loa Ioane. Ina ua mawai le tasi foi whaalinga. O loo ta ua le whai upu mua. E o le whai upu e valu o le ta upu lava le nei e fitu. O le whaalinga lea, e pei ona au mai ai se vainga o mea lo tutupu le no whaali o le atua. I le taimi tonu lava lo tutupu ai foi vainga, ma nei foi wha moenga le lanorangi, e pei ona wha mawina, ma wha awawina le whai upu mua eo ina vanu. Ua iloa Ioane, tangata e to tele ne no whaali o le atua, lo ratu tutu ai luma, fa mai o i lātou o tangata mai atunu ese. Mai lei tu ainga o le lanorangi. O nono winga. O lo whirongia whaatasi tangata papae ma tangata uri. O lo whirongia whaatasi tangata lelei ma tangata leanga. O tangata foi mana na lava ia ngangana e tau talai.
O I lātou ma foi ia. E nei mafuta o Feiloaiga mua. A o leo whatasia I lumo le nofua li o le atua. Ma watangia I lewa inga. Le whai upu wa vea nei ma tātou matua. Ma watara whea ngai lewa inga. Ma se tase o muanga ngana le atunu. O lupe sa vau ese. A ua fui whatasi. Le ese o se o manga. Mai tua inga lano langi ina soifua ma ola ai. A lea ua whatasia I le no fuanga. Whai mei o le no fuanga sili lea. Whai mei o le malo sili lea. O le whaatumutumunga. Ma le aunga lea o whainga mea. E pe o na iai le tausinionga. O loo whinau ma iai. Ma tau ma whai ma iai la au kerusan uma o le lalolangi. Lo latou la e ina o fusisina whatasi. Ma lau pama I o latou lima. O le whai longa o le manu malo. Manu malo I lea. Manu malo mai whi tam whinta. Sa whitai iai mai latou. A o iai le soifua tautua. Ma le olanga rue. Lea o latou iai le taimi o le oli ma le fia. Ma ala langa I vivii le atua. Le atua sili ese ono na lofa muti ta. Ma tai tama. A o iai le lalo langi o filifilinga. Tangata sa tautua. Ma le whātua tua. Ngā lue ma le wha moe. Sa vali ma le loto taritonu. E iai le taimi o le atua. E iai le taimi e tali iai le atua. I lo wafu malingi. Mo lo wafu sisina. Ona o lona finangano. Ia whaia ma sava vali ai. Me wa ala langa tangata ese nei me whapeane. Wa lato I loa ina le whaala tanga I le atua. Le atua ia whiole na nofwani. Whaatasi ma le tamai mamoe. O Yesu ke riso lea. Na inga o le atua. Whaatuotua I le atua Samo wa tasi ne le tai ao. O se whamanatu fo I leo le tala le lei. Mo I tātou uma. Ne ngata I le Itumalo Faleata o tātou mafuta. Ao nisi fo I o Itumalo. O le wheau lava lea. O I tātou uma lava mai sio manga ese. Ese o tātou wainga. Ese o tātou nu. Ese o tātou Itumalo. Ese ka le sia. Na o tau soifua ma tātou wonai. Ao nei o tasi tātou uma. Ono wala uina ma tō whinga mai le atua. E whao ngā ina ai. No!
tātou tatano, ma le talo whamanui. Le atua le alofa tuno ai, poto mai le ia le taitai, mo watu pong sa, ai mese foi o le nei vai aso ma le whengai ai o taitai o lo watunu. Manisi o fontanga le atu, vi ia la o fio o mato to ai tau nuru whai ungo le nei vai aso, ele vi ingo lo molofu. Whaftai le atua, wha moe au na nei o na whiriwhiria mai e Itumalo. O mato la ngona le li ia mo fuafanga o le foi lava e whae e le tau. Pei tai le atua i lo molofu. Le o mato militino whatasi ine nei tai ao i lo vi inga. Whaftai le ola, whaftai le malos. Whaftai lau tau singa i se o mato atunu e a mata mai lava e fitu ola Samo. Se i o lava i a mato whana uiti. E ui lava i na mato moli mawina le atua. Nisi o atunu te tele le lalangi me ma le whiwata wa. Tele o whamai o whana velave te tupu. Ai mai se fo i le ia o le mana o lo walofa tuno. Ai vi ia pēr la o fio le atua. Manuia se o mato atunu e a mata mai lava e fitu ola Samoa. Se i o lava i a mato whanau. Whaftai lau tuspa ia. Mato langona ina pēr whasiri ngā malosi. E te whangu mai pē a te mātou. E whaile ma tapasama suli o mātou vai. Ma mala malama i o mātou wala. O mātou whaftai le atua. E tō whamanino ma fuafuanga le atua au auna nei. Wa te tofi mātou te militino whatas. Le atua o le foi lava e whae e le tau. Ai pei tai o lo walofa le atua sa e mulmuli. Lewa e whatau nuina ma le manuia. O le vi inga lea e fo iatu i lawa fio. Mātou whaftai le atua i lau tuspa ia. Te awao mai pēr te mātou e le au noa i te whamanatu mai pēr. I teimi o le a lolo wai no mātou wola whare whatu atua. Ma manu mālo le li o le lalonangi mana whao sosong. Mātou talo le loto le whaftai o whamanuianga wala ese. Le ngata iau whamanuianga i a Samoa i la le tino. O le poto le mawhau o le whau tauta le le. Ai meiso lo tamau a inga whaleanganga. Mātou talo le le ie. Mātou tui nātu i o luma, ne nei foi whamoe le atua. O leo o whiriwhiria o i lātou o whiriwhiria, e whai maawe fua o Itumalo. Le atua mātou te tālo, i a launtasia uma i mātou uma. O tai o lo watunu, whawai mea uma ni mususunga lilo no wanganga paia. Mātou te tālo, whamanuia le nei Itumalo, mātou mafuta, manisi foi o Itumalo lo muni mai. Tapasaina pēr i mātou uma. I alo lo walofa tūnoa. Ai meise o lo waspa i a tai au lo whātaritari mai. Le atua i le tau lau i nātu. O mātou na ngona ma sa awhia whinga i te tongo hai o mātou loto. O i mātou lava o ni taitai. O lau whanau. Ai meise o Samoa i whia whaimanuia i lau whio. I e lofa ma e liringi mai. E tusa ma lau lava ma sani o le lofa fua le atu. Mātou tālo whamanuia le loa se o mātou watunu. Nisi foi o lo whengai mamai o le tino. O wā foi te sairi ngā tonga whiti i atunu mamau. Le atua o le mātou tata. Le leuina i lātou uma. Ma ia mana lo walofa tūnoa. E ala i tonga whiti ngā limta mai taifoma. Maua se lau lelei. Whaua wai tiute ma walauina. Whamanuia ia Samoa. A mata mai lava whitu wolo lo watunu. Se yo o ia mātou whanau. Leo leuina Samoa le atua i so whaintam puapuanga. O matangi malolosi o lo longa e meise o le mātou whātau atu. I le wha i ungo le nei tau sanga ma mātou whiau. Mātou tālo le atua. Wha moe au na nei pe o na mātou militino whātasi ne nei tu aso. O i mātou e fuafu. O le foi lama e whae e ne tau. A lo walofa le atua. I te whātau nuina e manu iai. O le mātou tālo. Anga le leila wa fio le atua i se o mātou atunu. Ma le loa Samoa ma le tuta Apia i le whai unga le nei vai aso. O le tangata malana saunia whale anganga le soifua au na nei mai mātou uma. A walo wasu pa i a tai au. Ai o mo mia lau so sani. Ai o mai mati ngā ina i a inga ma so se mautanga sengas. Le atua vai ola lo wanganga i o lātou tau tonga tinga. O ai foi o whanua noa o na malanga le maliuma le oti. A apa atu au na via. Wha maa whana ia te i lato. Ia o le mātou tālo le atua ni nei tu aso. O i mātou lavo se whanau ang sala.
Yang sala tai o lo watunu. Le atua mātou te talo de tonunga le mua lau whamanga longa si le ale so i fuofo ina mai o ke risa toitu. E ui mā ngalo ai mātou o lau whanau anga sala i o luma le au no. O lea le mātou te talo. Ma le ano anoa i te talo lilo, te tongo ifo i o mātou loto. Le atua whaasoa i lo walofa. Ai o lava nei o mātou whatau anau. Ia i lunga o le nei whapot tong. Ia i lunga o Samoa ma lau whanau uma le lalolangi. Le manuia ma le file mua oe le atua le tama. Le alofa si de ese o ke risu toitu. Ma futuina pe i mātou ma lau lava nganga nei masa umai o le whavavau nama. Amen. Ia, a mai leo sau pati tele vi ia le li. Li liu i lou i tū tam tau, ma lou tū anga vale whatalofa. A ma whaina kisi. O le vi inga, ma le whamanu, e fo i pē i le tua e au le mana, ma lona malosi malava. O leo ua mali alangi le aniva, whaafuangalu matangi. Wa leo e tupu le tofunga o le mata i sau o tau samaanga. Ua maea o na tātou momoli la au i fonga. Pai o na sau noa iai ea le sunga i le tia kono to ina. Ia po le sunga fo i le Feilotu. O le tātou ainga o le whātua i le tua Samo o tasi. O le tapasa lava lea mai le amatanga i le ape foe whaoso. Ia le lava tātou te awai e iai le tae au ma le aso le nei. Na manatu lea, ia mapula ia i whale matu le malelenga ali. Mapu ni e whane le tiunga whale Upolu a wale. Fue sina whasau le sula le tua. E mai manu o malo e tātou te wholau i le so. I lau nganga whaaloalo, o te wala au whapitoa tuai, lau fionga, tai por sa o le tatou ainga o le whātua i le tua Samo o tasi, po lau fionga fo i le tai o le tatou malo, ia mo lau saunanga a wā le tai au malaso. O te manatu o le ulua i Feiloaiga le nei tae au saunoaga le fioga le taʻitaʻi fono o le tatou aiga o le faatuatua i le atua Samo o tasi le fioga e alaʻauli ua faapena ona fola ai le tatou fala o le fesilifaʻiga le nei tae au paepae ulu fanua ai paia o le naitu i le fio mai o le Itumalo Faleata fai o na tūlanga whaalupe. Ia, whaapea fo i le fio atu o le vaenga whaupu fai i o na tūlanga ma tofi. Ia, o le anganga whaaftai e le mawhai o na whaititia. Moni ai ale upu o le whaamoemoe o taunu o la au le soifua lea. O le tatou taulanga si itia le nei tae au. Whaamanatu mai ei lava ia te au le savalinga a le F.A.S.T. Tā pena mo le whainga palo te tele, lua whelo sifultasi, whaasolo mai ei lava. Tātou taunu umai fo i le tā penanga o palo talaiti ia sa alo atu e malo le Itumalo. Whapea fo Itumalo whangaloa ma Siumu. Le winga o la whaamtalanga o le autu o le wheau le nei tae au. Tangata manu ese tu whaatasia i le whaatuatua.
Ia, ele tue tau whaamtalaina le wheau momoli mai le o si taulanga le ni tae au. Ai o le mori mau popula lava lea. Moa, mai o talitonu mo tatou uma. O lo o tatou sava vali pea ma le li. Ilo tatou whamoe moe. Mai le ai fo i se malosi e tua i ai. Le vaenga whao pawhaile nei. Ia, po le tatou whainga malo. Whatalitali lava i le finangalo le li. E a maila na whaasinonga. E whao ngai nai lo tatou wala awina. Ai mai se mo le tautua ina o Samoa malona manuia. O te tula i atu o moli atu le anganga whaafitai le fio mai o le Itumalo. Sa tatou Feiloaiga o ta pena le whaamoe moe o le palo talaititi. Ia, no o atu le tatou vaenga whaupawhai e le ngata o le langolango i le tula i mai o le sui whatu le tō wha i le ngoa matua i a ale. A o le tatalo atu fo'i le Itumalo e mo o mia le au mai a loutou langolango. Poupouina le tatou whainga malo i le whatula i mai o le awefua o whiriwhiria i le tō whai a ale. Le ua tau lau o le whamoe moe, whamalo, whawhitai i le whatou whala inga. E peo na iei le tatou tu whamoe moe tu whatasi. Ia, tau iona mātou whape atu o whio mai am tana mai au. Se le mata ngō fie o le nei mea ouso ai no nofu whatasi. A whatino, tātou te langona ai le whatupuina o le malosi, o se whamoe moe. I le whamau popo mai o le atunuu. Ia, i le ngāduenga ma le tautua a le tātou vaenga whaupawhai. O lea ua whaasino au i eile atunuu. E whaafoeina le tātou whainga malo i le nei fo i vai tau. Mo o mia lau tau langolango. Mo o mia lau tau tu o lalo. Mo o mia le tātou tau ave whaatasi. O ngā ruenga e ao na whaatino e si iti ai le soifua manuia o Samoa. O i mātou a wala awina i le tofi whaipule. E iei o mātou wala waa ma mātou ngā ruenga e whaatino. Ai ale au mai le finangalo le atunuu ma tātou lima whaatasi. Ia atonu e whaifua se whaamoe moe o le tātou ainga whai. Ia e le whaamata whauloina sa mātou whaamatalanga. O le anganga ma le autu o le tautalanga. Whaafitaitele. Wai umanumanuia le whiriwhiringa le Itumalo. Ia ale. Whio meia. Ilo tātou ainga. E le fou foi o le ali matua i upawhai. Ai pei foi o la o upu i le aso le tātou Feiloaiga ma le Itumalo. O le tūlai mai o outou ia e whaia upu o nuu. Mai Itumalo, to o au o le atunu. Tai ia e mo o mia a wale fo lau o le sao Samoa. Ia manuia o whaiva. Whaatumuina lo utu. Ia ai mai se, ia manuia le Itumalo i ona tūlanga whaalupe uma. Ia, soifua ma ia manuia. Toi whaini se tātou upu. Hawele whanata vile ua o te mā. Apia! Tūlai sieli i maua whai mai. Ia file mui a tō. Apia, Faleata! Vaitele peleta. Hawele kova nae, iua F.A.S.T. He te leiloaina, o se whanata vele, ili ai mo. Da whawhineo, o e lava na e whap.
Manatu o lea ua whelelei manusina. Ea maa ua sāfo I manuvale. O le pese lea na tātou langina nei Faleata. Ea o lausa iri ngā mālo ale nā eo o le whāpapau. O e pala maa ai le pala tala. Tu foi manu ai le tu longolongo I la autou whaiva alo filima ma le tautua wa Samoa. O lea ua malele atu le taitai, sa o le ainga o le whātuatua I le atua Samo utasi. Taitai foi le nao le malo ia tātou ave le iuta. Ia aua nei a tei tātou ai foi pe I le atua le viinga. O ia na tāpena whai mea uma mo tātou. Wapo o ao tātou mo onga I le lafo ana le au le tua. E le tau lau o le whamoe moe. Ia, ai mapu maia mapu ifo lau fionga le ngoa matua tu le mai, sau si kaku whakalo whalo ia. Officially shake hand. Tātou tutu lail, tātou kapeneta, mal tātou vang whau whai sei. Tātou Feiloaiga tulanga lo ia. Ionga li whai pule. Pa malosi mal tātou pati. Awal pole toi titia sau tātou me tau mafa. Pa tau toi le so. Ia, e pei lava o le saunoanga le taitai o le ainga o le whātuatua I le tua Samo utasi. Dau whionga ni whai pule. Ia, welcome to your new family. A le tō whālawa ia na ta oto. I le tātou Itumalo. E leu sauno atu le taitai o le malo. O le tatalo na tu inatu na tātou Feiloaiga e mana o mia lau tau lango. A wā le whainga malo. I le to e fesili I Faleata malana tautua wā Samoa. Leu sauno atu le fionga le sauwhapito I awhia me a lafa. O le whaumuina o le tupu tau te tausi. Salo I le na li lifa I ai le tau whaa ma le whau tautanga li Itumalo. Mai nao na mātou whono whapi. Ma lo le tau whaa. Ma lo le sila mamau a wā le tau singa mamau o wha vai. Faleata ma lo na Itumalo. Ia, na whapea leo sa mātou tala. O le aso le nei, o le aso le tātou Feiloaiga. O le alafo atu I le nā I tu o le malu. A wā atu langa o le aso ma le wha moe. Ia ona whātaunu wai lea o fufuanga uma pe ona whātatia. A le aunga le aso le nei, Faleata, wa atoa ai le no foa o Faleata, le tolu se fulu ma le lima no foa le tātou whainga malo. O le mea lea sa tatalo I le tua so I fua alofa mai, ina ia atoa le au wā. Au wā le wha mautuina o le whainga malo iona vaenga I sesi. Ia leu tātou tonu le afa le no foinga.
Ia ua tātou tau nuu tolu se fulu ma le lima. Sui alo ia, ua tātou mafuta i le aso le nei. Se taimi fo i tau nuu maisi Itumalo. Ia ona whaapea fo i leana tātou whalea wa le aso ma le tau nuu ngā mātango fie. Ai la fo tuia le tātou Itumalo, alo i outou whai walo filima. Ia ona toe whai atua i leo sa mātou tala ma le ngang whalalo. Ai se mātou tāpina pena, o ngai miu kei e mawhara ke. Kako ke au wai whakasi le kārsanga mo lia ma le saunginga o saungia ni kai au. Pe yung whakamamua ai rau fionga i ki a kongo ko inga. Mako au wai fo i le whawhikai pe yung a mamori aku e le whonga o le ngei aso. E a wā. E ar kako saungi ngā loku whawhitai tele. O le aka oko ia whasao whanangase pe o le upo e whai le langi malo fie. Pa ia o le ngei kai au. O wā Samo lawa ia o le malai a ngā kawe. O ngā ele mawhangua ua mae a lava o ngā kokofi. O ngā ngafa ma sokanga ma ainga e whaababau. A o ngā paia ma o ngā mamalu e kumau. E kaukala lava ma le whai keke le ngei kula o le kai ao le anga iai foi kau o le akungu. E whai mai a whakamasoari kupu makamali o Samoa i le ngā kai whale. Ai poengi au mamau o lunga o ngā whapelea. O a mamalu le kua au ma fuamalu. Ai ango foia foi kia sā. Ma kia lolongo i se unga kupu makamali o le akungu. Ia o ngā whapea foi lea. Ua li lingo le whonga kia o pau le kua vau. Ia mai mangaku o whapea ngā whoringa o le kai au le ngei. Ua mamalu o wao lea ua fio lau o fionga i ka mai kai pandemia. Fia me maka afa whaumu i ngā muli ngō. Fio lau o fionga i le sui pandemia. Ai kai ngange lau o fionga i le whonga whakalai o le maoka. A fio a li maka mai kai mingi ska o le ka pengeka. Ai mai se ka ko whainga malo. Ua pau le kai au. Ua lea ua fio lau o fionga le kai whongo. O le vaenga whai a le whakua i le kua Samoa o kasi. Su lau sunga i le whai lau kusi i lau whakalainga. Pao au. Lau whakalainga sa le aula. Iai whape fo i sui ma malu uma. Le kaulau ngā inga kai au ngei. Awa o le whai unga o le whai ngā pāloka lea ngā umaku ngei. O le launga ngā whareaka. O le kari le ngā le ngei kumalo. I lau kou kapua inga o alo aku whareaka whai langa whai ngā whiriwhiringa. Ai le ngei la kai au. Lau a fionga i le kamai kai pāremia. Ia leo o mako o mai. E mo moli alo ia aku le mako sui fai pule ko whari ngō makua ia ale. I au a au. E lango aku i lau whai ngā malo. Le anga leo eo seisi. Ka mai kai o le ele. Faleaka au liuri. Vai e ange lava upa ia mau mamalu o lo e kiwai. Whape foi i lau fionga le kai whongo. O le vaenga whapu whai at whakua kua i le kusa mo kasi. Leo o mako o mai maale. E mo moli alo i aku. E lango aku i lau whaenga whau whai. Le anga leo eo seisi. O lou whalu penga o le ainga sa maria koa. Ale lea kaukala.
o le mafualanga, o le amakanga, o le whapongai, ia ma le ngakaanga o le marikoa. O longa winga e maliu aku i la, e kuka whakonga lo sa. Iai leo le mangaku le ngei aso. O lo iai fo inga isi i kumalo lo kaumu whai mai a wale ngei aso ma le wha moi. Leo le ale wha maka whauloa inga aisa mako wha mkalanga. Pau ao lea, o lea mako kaumu whai aku. O le a se mea ua ma whai mai e sia mako whai pule lima vai vai ma le makiva. Ia, uka malie ma finga ngalo maalilie. E leo seisi ava henga. A o le fia wha lia o le anganga wha whikai ma le loko fia fia. O ngā o lau kou ka lia alo ia o le mako whai pule. Ia e whapea fo i lau kou ka pua inga. Pa o alo aku whare ka wha i longa wha moe moe. Me la lea, ia, kei loa ko kile o kou le sa. Kou wha fofonga i le. Sa nganga le mako whai pule kei mea ka kou lo tio. I'll be back. Ewe, i le ngei la kai au. Ale is back. Oi. O le sola mongi na ngā whareaka. E ngā o ngā wha se kua ngalu. Mosi ngā kaimi pupu. O ngā koe fo i mai loa lea i leisi malosi wunga ese. Me la lea le ngei kai au i a alo maia. Le a mako kau ma whaiaku le ngei kai au. Ia lau a fionga le kamai kai palmia. Ia o le whaalo alo le ngei a wala o fionga. Whakamari. Ngā ua mua muaku le suinga malonga sei malonga la ei. Ia o le whawewela ma le Feiloaiga. Ia o le sua kalsua. O le mango papalang mako ska i lava i le whakongunga le ni ska whakoanga. A wala koe whasia kako mang. Ia lewa iai le ke kusi ngā wale lo kalsua. O le kofa i lau fionga i kamai kai palmia. Ia o le ia leu whika ia koe le whamoe moe. Ke ngau. Ia o le kofa i lau fionga i kamai kai palmia. E leo mea ia e kala whiangai ma lau fionga. E pau ase mea ua mawhai ni ngai kai au. Ia o leo iai ma si se keri whakawaa lea. Lua afe ka la. Ia lau fionga i le fonga whikalai o le maoka ia F.A.S.T foi lo pepe. Ia i leo le mako mangaku ia o le whaaloalo le ngei awala o fionga le fonga whikalai. O le whakamari. I o ngā vaenga, pei o masengi ai. O le vailolo. Ai ai ma le la ei, ma le sei. O le whawewela ma le Feiloaiga. Ia o le sua kalsua. Ia o le keukusi. Ia, e uwhika i aku i le mangiki o kamari. Ia, o le kofāringa i a wālau fionga i le whonga whikalai o le moka.
fia. Ia, o iai ma le sekeli lea. Le afi kala. Ia kako se mai lea i leisi vaenga. Ia lau o fionga i le sui palmia. Kuala pongi fasio, ia. O le kofa lea wala o fionga i sui palmia. Ia lea. Ia, o leo o iai ma le sekeli pa ia lea. Kasi lea whekala. Oi. Ia, o leo lea kako se aku i le senga o miska o kako ka pengeka. Ia, lau sunga i le miska whakoanga. La uli o le malikoa i o le whaaloalo nge walau. Fionga le miska. O le kofa. Umalaso. Ia, leo wa iai male. Ke kusi pahala u fionga. Ia, lau fionga ni minska leo, ma lo leong sai. Ke leo mau whawhi kauli le ngai vai kau. Whaaloalo lea walau fionga le ni minska. Whawalo, Harry Sister. Ia, o le kofal ngai walau fionga. Ia, lau fionga le minska o ngā luenga, olo fiti vai. Ia, o le whaaloalo ngai o walau fionga. Fia mau askai mi kako ki Feiloaiga iai au ke le ilolo ofisa. Ia, o le kofal ngai o walau fionga le minska o ngā luenga. Ia, o iei ma le se lengi whakawā lea. Ia, lau fionga i le minska o soifua maloloinga. Palasi, ka fiko. Whaaloalo ngai wala o fionga. O le kofa wala o fionga i le minska. Ia, o leo iai ma le se lengi whakawā lea. Palasi. Ia, lau a fionga le limi ska le a kingo. Ia, malo, whamalos. Wangalo i kia ulau. Miska le wa e alue ai. Ia, o le kofa lea wala o fionga. Ia, o leo iai ma le se lengi whakawā lea.
Ia lau fionga e le limi ska koe sulusulu. Oai lea, koe sulusulu lea. Ia ole ko whale a wala o fionga le miska. Ia o iai mare se legi whakawa. Oai. Oai le laso. Ia lau fionga le miska wa aonga se ula. Ia o le whaaloalo lea wala o fionga. O le kofa. Ia, wa iai mara ke kusi e lau fionga le miska. Ia, lau fionga le miska le oka la maskele. Ia, o le kofa le ngai wala o fionga. Ia, mamoli aku e le ke kusi lea. La moskele la walu. Anu. Ia, lau fionga le miska koe lupe ni Samo. Whaaloalo lea walau fionga i le miska. Ia, mori aku e le serengi lea. Oai le laso. Ia, lau fionga i le miska o li pola angalosa. Aloa o sai lau fionga. Ia, o le kofanga wala o fionga. Ia, ka whai ako le ke kusi lea. Angalosa anga. Ia, lau fionga mai kai mi skafa msionga matamua. Ia, o le whaaloalo ngai wala o fionga. O le kofa. Momoli aku i le ke ukusi. Ia, lau fionga le miska fo kupe. Lau kumu ia. Me lese ba ai. Ia o whaaloalo ngai wala o fionga. O le kofa. Ia, o mori aku i le ke ukusi. O haere laso. Ia, lau fionga, lau makiamangu. Au fionga i le miska. Whaaloalo lea wala o fionga. Kalau umala ia. Ia ke mangako leo mai aku ia le vai senga o miska. Ia le si vaenga o kako mafutanga ngai asu. Ia kau mawhai aku ia
Whako whaipule wā ia whamai moe. Oila lena. Ia, lau fionga anga siata. Whaloalo lea whaipule wā lau fionga. Lau le keo kusi. Tai. Lau te muia, wele se va ai, fa mol. Ia. Whailu sosoani atu I suafa o tātou min salagolango pe a whai o tinagalo na. A matamea mai. Ia, lau fionga aua pau mut pola. Ia lea, aua pau lea. Ia, whalalo lea. Ai ale, ele Itumalo, ele fionga Itumalo, ele Itumalo, ia ale. Walo tu whaia ea. Tātou wainga. Ia, lau fionga whaleo mawaenga te timaya. Whalalo lea wā lau fionga. O le selengi whakawa. Alo le pule. Oiles. Pa tai le manatu le. Ia, lau fionga whasara I Upolu kuinga mala. Ia. Whalalo lea wā lau fionga. Moli mai a ule. E maau wa ia le fionga I le whaipule o. Wa ana alofi no matas. Ia, lau fionga fuiongo Christian. Whalalo lea wā lau fionga. Ia, lau fionga langa aia tufunga. Whalalo lea wā lau fionga. Ia, moli mai langa aia. Oi, le I langa aia. Ia, lau fionga mangele se kati fioi. Ia, whalalo lea wā lau fionga. Ia, lau fionga maiava asafo. Tai le whaia Whalalo ea. lea wā lau fionga. Lavo o tontongi wha tai a lau whasoa. Ia, ko whare ngā mkua ia bangule lewa. Ia, me alofa lea Ai. si hauso o wā lau fionga. Ia, lau fionga masina lupe. Ia. Ia, Mai masina Alwal. rupe. Lei. Moli mai. Tai. ia, lau fionga ni wawa echi malolo. Ia, whalalo wā lau fionga. Angai mai I le. Tai. Tai le maau. Ia, lau fionga te whaipule ki a kongko inga sewa boli. Ia, malo mol kako sau ki ngā roku ngai kai ao te whalalo lea wā lau fionga. Tai ale lau whasoa. Lea. Tai. Se umanga waku leo le keu kusia wā te whakako whai ngā roku ngai kai ao. E. Ia, lau fionga kangaloa kele poloa. Whalalo wā lau fionga. Ia, mamakua ia ala peako. Ia, whalalo Ia. lea wā lau fionga. Moli mai te pe atu. Tai. Le maau. Ia, lau fionga ko isala tu ioane. Whalalo wā lau fionga. Tai. Le maau. Ia, se fisosoangi mai lau fionga te whonga kako Ia. pe ei se O le siumis. iai la fionga ia puleai. Puleai lea le mautele atu. Ia, lau fionga pulea I whasavalu. Ia, whalalo lea wā lau fionga. Ia, Pe o iai a tangaloa tele. Tai. Awa iai. Ia, mangaku o lea ua mahe aku lea vaenga. Pei kai ele mawhaionga ku ua I lalo ele ngei kumalo. Lau a fionga ele kai kai whonga o le vaenga whau whai. Ia le vaenga le whakua kua I le kua Samo kasi.
Malo fa
Tato ainga o whātua tua i le tua Samo utasi. Ka halu leo sa mākou whaamakalanga i le kula le aso. Ia e mangaku. Pe iau ngā mākou whaiaku le amaka. O le nofa ali o le tua wa ia le lingi mai manu. E pei on to ia ai le nei tu wale fionga. Tuai tai pā le mia o ia fo i o tai tai o le tātou wainga. Ia ma le loa loa i le fionga i le fong fitalai sui fong fitalai. Tai nane min star o le kāpeneta. Ua au lava lau whaasoa wa min star lango lango. Ae tai nane le tapua inga. A sui tai tasi o le tātou wainga o le whātua tua i le tua Samo utasi. Ale talitonu lo mātou loto. Ua maua lunga le nei tae au ngalua e peo na ewa ngana fitalai ei au wale. Pa uatu le tanoa le sunga la ule le male toa. Na e to ala whanau o umana whailo. Ia wā ngafa sau sema. Ia e mai se so tanga ese o le tātua tunu. Ua wha malo le fitalai. Ia ile nganga o le fionga te mai tai pāle mia. Na sema lo tātou tae au ino tātou fisile whai. I tau tōmua, ia tōmua, ai tai nane foi, ia le malai o tō whinga, ona sa nono tia laulo o tai manu tawa e le tātou Feiloaiga le nā tai au sola. O le tai au le nei, a leo e wangana whetalai e whai mawhonga tau moli a wā e tausi, ia wā a inga ia ma tāpa au, ia e tai nane foi i whale Upolu e tua i ai, ia lo tātou Itumalo Faleata whā. Wha peleo se mātou wha mtalanga, ua e sii ua tau. Lea la mātou tau mo whai atu, e le ngalo a fia i siona vao. O lau whaatamali, ia e tai nane le awa oso na e momoli na mai le nā tai au. O lea la mātou tamua tuai le nei tai au. E lima se lau tā la, ia wale awa oso na malanga mai ma le fionga le tamai tai i pāle mia, ma lo tātou wainga, lea na whaasoa na tau lo na whaasoa, e tusa ai ma lo lau o tau ma au. O le whaatamali, e awhe tā la, o le whaatamali lea le tātou Itumalo, o le sua tali sua, e awhe tā la, mātou tau mwhai e whaamama avenga, ina ia awane i toe tūta ia le tātou whaamoe moe, ina ia tele manu whangale lei, e tua i ai lo tātou Itumalo. O le tō whālea a le tātou Itumalo e lua awhe tā la. Tō whālea le tātou Itumalo. Ale, ia tai nane foi, pa ia maua lunga le tātou Itumalo Faleata whā. E le whangalo ina, le ano noa i o lo maau, ia wā lena e talaina. Ia ia te tele sa moe mo ngā lafo e whapea fo i le auafa o na o lo whaia ea le tātou ainga. O lo pāsese lea, ua na o le tolu wafe tā la. Tonu lava iai sona o ngā e whaasoa mo le tātou Itumalo. Ale, o lo lafo lea e lima se lau tā la. Whai fo i ma whonga tau moli o le pa ia o ainga ma tāpa au. Ia tai nane tapu inga whale Upolu o tō whinga e pola pui pui. Ia ua fo ia leo tātou Itumalo. O le tātou tau mawhitanga, o lea la a momoli atu i tō sā, e whai ngō fia le nā. O le au tō tala noa ma whaasoa,
e tusai fo'i ma le tatou sila fainga i le nei tai au ngalua. Ia whamolmole wa ai ta vale ale ma le tatou Itumalo e anga isao iai ona o le fo'i e tau anga i mai lesi o tatou Itumalo ina i mawhai ona maua le tatou Feiloaiga mo le nei aso atoa. Pea lesa mātou whaamtalanga ale maua i le upenga launga ua e pola pui. Ai. Ia inga matapa au ia e tainane fo'i lo tatou Itumalo atoa. Leo ua pale maila talainga ia ale lingo mtua ia e tua fo'i ai lana launga e tu sai malo fina ngalo mo le talainga au. Pea leo se mātou whaamtalanga anga leile tua. Pea tu amal fua ia anga lelei pui la veai i so se vaenga ina ia tatou toi Feiloai se tae au ua tofa ina tatou toi Feiloai ai. Manu te leina le tae au, manu te leina le nai tua le malu, manu te leina le fionga le tumaitai pale mia, ai mai se le laulau nei, ia whapea fo i le maave ese o le tatou ainga o le whatuatua i le tua Samo tasi. Alo whafkai lau fionga i whale kusi. E kalikongu a le langonga i le ngei kai ao e bongi lava. Whai mai ngā whesili a maunga loa i a whao po uao. Kalikongu e whapea ngā ngei kai ao. Wao lele wa maua lunga lau whaaloalo. Whawhikai kele lau fionga whai lau kusi. Mai se lau fionga mai kai parimia. Sui parimia. Mai se le vaenga whau whai e whakokoa i le kua Samoa kasi. Whawhikai kele mo lo ko whaaloalo. Ia mangoia kele ngei aso. Whamoe moe o lo alo aku iai kako vaenga whau whai. Ia. O le rua se lau tālale whaifo ai lau launga ale e whitangalu malie o le tamau le Itumalo Faleata wha lea le a mātou talatala noa ia e whaila o tau whasoa au le manatu mai fua ia lele malie lau tia ia au lau whasoa e tusai a lea la mātou talatala noa mo le tau whaipule manuia le nei tai au ia tai
Samoa mai ngalua. Kala pa makapasalaya. Hio ku malora ko wainga. Fongo le ala kaua ia lio ia e kai maleuo. Male malu maulunga wan falkon. Mapumaya makala mai ao ni ngai kula les. Isese mako fam kalanga le pai o Samo pok. E kal kungunga skai minga ole o sa mako fam kalanga ma sa mako leo e pai o ma sa o le ka kungunga foi. Ai ka wia ingo mako fa pe aku. Ya ma lo se fu mungia. Ma lo le langi mama ma lo ka wa ka i ngai ka au mo fa moi. Pe ang fa aku lauli skai mi o aku sa mako fam kalanga. Ya o mako fa kalfak malo le langi mama ngai kai a fo ya ka ko ai nga fast mas ka ko pok kele ka ko fe loi le fionga ni fe pule ka ngangi foi le paior ka ko ku malo mga ko lewa ko kangi paior ka ko kaya maleaso wa lewa fa sanga i sanga ula Kari kongu foi o le aso ma le whamoe moe, e kele kai au e le lau kai au, e kele foi aso e le lau aso. A le aso ma le menga kupu ai, o le aso foi ma le menga whai ai, mai kauka le aso le so. O pa ia orka koi kumalo yung o kulanga whalupe, ma kou ke kaofi le kumalo Siumu, e le koe kau whafuluinga. Pa ia lavo sa ma whai ngai kumau, o le ko malo e fesiri ai le ko fa Samoa. Le fio mai ma kala mai au wal pa ia ya ke o sa Samoa. Mo ai nga ke kele lua wa kapsalaya. Ya mai se kala pa. Ala kai lau kalenga ku ma lo ko wainga. Ya ke o ma ke ma lor fango le ala ka wa yario. E kai ma le wo ma malu far ko. O pu whakao ko ngā kausia pa ia masam whainga. Oro kā koi kumaloio mo kulanga wharupe wa Samoa. Lau whakarainga ku lau whianga li whai pule ia o le aunga ngā auki oro kā koi kai au maleasu. Oro ka kalo sa ku i le kua
Poi mai se la lo le lei fa pengai ka ko ke la lua si fa yai. A wale la fo le manga le ka ko muri vai. Ama e ko fa mal fa ko kanga filinga Samoa. Ka ke feiro e ka e o ngai mo fa ku kong. La ingol fa ko ku le ku Samoa ka. Fainga kai le fioku. Wale fionga le sao la inga fa ko ku le ku Samoa ka si le fionga pa kai pa bia. Le foi fioku le fionga le fonga fe kalai le mo fongo Samoa. Fioku le fionga sui pa mia. Sui fonga fe kalai fionga i krim ka kai ming ska lango ya marngai ai ngor fa ko ku le ku Samoa ka si or ka ko wainga. O leo wa kufa kasi o kako loko mafaku ile so. Wa wai Siumu kako fainga malo. Mai mga ko ele le kulama le aso. O leo wa umanga momori la palapo malo kako Feiloaiga ma Faleata fa. Langol me ka kaunga fa ia ifo fe ku mai langi mai ka oko pe pa kwaki. A mai le mango le ku e folau mangu wa ile so. Mamako fa pele mapu mai mapu age mapu ifo. Loko kalanga a ko i kupu mai e kamari Feiloaiga. Fare ko makausi sa o ma kamai kai pongo o wa. Fare ko makausi sa o ma kamai kai. Pa ia lasi leo le war ka ko ku malo Siumu. Ya le pale ko e mapu ifange. Le kulalenge ya wo kalsanga ku ila ufionga sa o ka ko waing. E ke sumai e ke sa ngoalo ia. Awal masih mai o far singkar ka ko kumalo Siumu palenga fa lalo o te manatu o le ua feofofua to o le tatou taeao ua faapaʻi atu ia le afioga i le taʻitaʻifono ia faapea foi ona talifuaitau lau ko fatuu ia a o lenei tulā tonu e le o taumate e le faamoemoe o le aso foʻi na atofa ina ia faataunuu se tasi o laasaga mulimuli o lenei faamoemoe sa tatou galulue ma sa vavali faatasi mai ai tapenaga o le sui o le Itumalo Siumu ia o lea e faaupopo atu saunoaga o le taʻitaʻifono e faatalofa atu faafetai le alofa o le atua ua tala mai outou aao ma liu mai susu mai afio mai e moli mai le fionga i le faipule woutou faasino au iai le tofai atu ansi faafetaitele i le Itumalo Siumu i le tali mai foʻi le matou faatala ula atu ia tatou Feiloaiga sa fai ia i le moʻomoʻo le agaga ina ia faatasi mai le tatou Itumalo e poupouina le mautau Samoa ma le tulaʻi mai o le tatou faigā malo faafetai le faatofalaʻiga i lautou filifiliga o lea ua tino mai o lautou faipule foʻi e le o se tagata e fou i upu fai ma e atou silasila foʻi i le tatou aiga o le tele o faipule fou ma e o le tāua lea o le toe faaupopo mai o le tofā ia tuu anasi o se tagata e lē tau faamasani i le galuega o le faipule na foi tou silifia na o i luga le kapeneta ia tuu sa galue i le malo i ona ofisa ese o lona uiga o loo lava le tapena a loutou sui e lagolagoina le faamoemoe o le tatou malo o lea faafetaitele i loutou tali mai
i le whaatala ula atu o le tātou vaenga whaupu whai. Ia, lau whionga i le li whaipule. A whio maia. Sa mātou tāpua ia o whaiva. Ia, whaaftai lava o lea lava o lo i eili whina ngalo o lea tua mo oe. Ioi. Mō le Itumalo, mō le tātou malo. Ia, o mawai atu ia Feiloaiga ma le Itumalo Faleata wha. O iluma o le atua, le taulanga whaafetai. E whaawau fo i le nānganga i loutou wafio ma tala au mai. E ma eu le anga le leo le atua. Ia, malana whaasino manga mō le wala auina, e le ngata i loutou whaipule. Ia, tātou uma o lo o lima whaatasi. Tātou te ngālurue a wase manuia o Samoa, e maise o le tātou wanga i atu i le lumana. Te manatu e le whaamata Feiloaiga sa mātou whaamatalanga. Wa motia le ala Siumu i le tātou whaafsanga inga. Ioe. Mai pe malia i fo il saunoanga ala auri. Ia, o le si fo i Itumalo lea e whatatali ai le atunu. I ona tonu whai. O le tula i mai o whaipule nei e tolu i tātou Itumalo, Faleata, le o mwai atu, o Siumu, ia taualunga i le vaa Fonoti. Wa ausi ai le whainu mera i tos fu lima. O le tātou vaenga whai. E le ngata i le whaupopo ina mai o le au vaa, o le malo, ua whaasino au i ai le atunu. A ua i ei fo i le nā whainu mera. Le malo si anga, a whaau ngā tatau. E se le tele o mea e mwhai o na tātou whaatino i le nei no whainga. Ia, o sa mātou upu lea, mamoli atu ai le nganga whaafetai i loutou wafi o mai le nei tae au. E mamoli mai le fionga i le li whaipule. Siumu, welcome to the family. Ia, talusanga atu i lau fionga li whaipule, fio mai se tātou whatalofa. Whatalofa alo ia mo ia. Tātou tutulai, tātou ainga,
Inga ku i le nganga whaaloalo ia mākou ke whauru whale alo ia ila u whionga li whai pure al kako. Ainga maisi kako wikpaki. O si au sa vari wha mangi ngea ne keringa se se ei ngaka. O si au pōpō maari e koa i aso ia. Manatu o lea ua malele le whionga i le teitai o le ainga. Ma e leto e whaamata whauloina fo iso mātou leo. Lo tātou i Itumalo, o nā le anganga lava o le whaaftai. Ma le whaamalo i lau tau tō whaatupu. Ma le tō whaatamali. Tō whaafale Upolu, ma le tō whaasa ili malo. O wā lea sa tātou whai upu i muri vai. Ma vatu le tua lalo ma le mātou tālo sanga. E mana o mia le sui o le tātou i Itumalo. A wā le wha mautu ina o le tātou whainga malo. Wā le so. Ia vi ia le tua i mea uma ua tātou taunu iai. O leo sa vali le lua tau sanga ngai le afar ngo whainga. O lo alo pea whaia le awa. Ma le tatalo i le tua, fōa i mai pea le talitonu ma le loto tele wal whainga malanga. Pei tai o le so, ia, ua tātou whātasi ono le tō whā le tātou i Itumalo. E tu mailo tau tau au e wha mau tu ai le tātou whainga malo. O le ala leo le tātou i Itumalo pe le Siumu, boli atu lo mātou wanganga whaaftai tele. O tau amana ia le tatalo atu o le whionga le teitai. Whionga le tamaitai pāle mia. O wai le whaingo fie le wholaunga o whainei. Nā e tau te sila fie le whainga tā. Malu i tau e tele o lo whengai ma le ainga o le whatua tua i le tua sa mautasi. Ai o lo lava pēa le tō vai. Ia ma le teritonu i le tua. E whoa i mai e le tua. Le atoanga o wha moenga uma. Ma le tōwhinga Samoa. Tōwhia ai o mātou tangata e tau ave le atunu i le neino whoinga. Na mātou manatu lea. Whawhetai tele lava le tōwha. Pa ia le tātou Itumalo, o le tāpo ia. Samo nei o le lala mātu le ainga o e lango. Ma e te talo. Ma e tō tutuli. Ma e osi le taulanga e asu le ipu vai maula le afu. Pai nane le tautua ina o le tātou whainga malo e le whaingo fie e sāwa vali. Ma le whātua tua i le tua na te tāpena le tai ao manuia o lo lumanai. A le tātou whātasinga i le so le tātou i Itumalo. Ia ua pei o se vai malu e asu mai. Fina ngalo le whainga malo. Ono leu a mai lau tau au leu sauno atu le whionga te mai tei pālemia. E a toa i a te tau, le tolu suru lima na foa. Ono foa e sa ili e wha mautu wai le whainga malo. E te tau na wha o ngā le lei ma wha o ngā te tau. E lima i ai wha tūlangana o le manuia o Samoa nei mātai au. Na mātou wha pelea, hoi pei le tua le wha aftai ma le wha manu. O a foi o tātou mo-onga whai wawale, ana le au le tua, e le tau lau o le wha moe. Na mātou whapele a tū, o tātou upu anei na whai mudi vai. O le tai au le nei, tai au le whasiri whainga. E o tātou sula le tua malo na alofa whasalafa. Ia, ma whai a tātou upu. Leo o mamoli mai lau tō whai pule. Tāu noa le whionga le tamaitai pālemia, ia, lava le tau tua atu o walu whai o malo. E le titi le taimi, aso. Ai malo i lana tō whātoa. O lana tō whāsa ili malo, na li liu ai le sao le Itumalo i le whaingo fie. Sa ili manu mo le Itumalo. Bodi ai foi le ngang whaaftei tele i lau tō whātu, lau whionga li whai pule. Ea, o le mātou whaapa i atu nā ma le nganga whaaloalo. Ia, langa e nofo ai olo langa o lae e wha upea mai whafora safo lau o le wha o Fonoti. Fia tau tala omi.
Ai la fotu tu ma le nai tu le vai. Ia ona toe fai atu ai leo sa mātou tala ma le nganga whaaloalo manui le sou. Afkai ku. Mea uai. Kat kung fot kau fioro whakari. Kako ainga whako kuani. Kei. Ia ile mga alo le rau ma wani yes. Whamaboi. Mamia na blau wak. Kei. Ya, kako mai. O lea ua i le mangu e longo le wakea. Longo ai kule mangu e whao, le kupua malala ai leu kupupu o le senga ula. La uli sikai milawa ngā o lea sa mākou whamkalanga. Ai kaluai o ngā o Siumu o le kumalo le lau muso oi. O lea la ka mwhai aku se ula muso oi, se ula mangongi. Ia aguhare ngai kai au male asu. E ka imu ai, ia, lea fio ako le mākou ka mawhai pule, le whikalenga ia ku. Ia, mai pia ka maska ku pesa se alaku le ula. Tau ia. E ai le upu e whai o ngā ele o Faleata. Whai mai alongo ale au o Faleata i le kangi le mangu kuru ia i le ko sivio le ai. O ngā whai mai leo le kala, se wali kia Faleata. O ngā whakakale o le avea i le pea ma le vaikanguku. O le malai o le kokoa, ma le malai o le mangingo. A whai e saa o lau whai kau, kasi a malai whai kau ria o Samoa. E uinga u lo, le malai e fufu iai vai o le kokoa ku. A o ke whaku lau pea, ia le pea ma le vai kangu. Anga leo kako whai upu ai. O le mau o Samoa, a whanga e lupe le la, o mapu i ki ngā le aka. A o le kala kuspaia, o le whamoe moe ua kaungu o le la au o le soifua lea. Whai mainga ua whewsua i pō mau, o maua le kama o la. Le kama lava lea, leanga whai ngoia ka ngaloa le la. O ngā usule o ka ngaloa le la, ia manga i whakunga.
Mawal kenga alo le la. O nga usu le alo le la ya ui maua kanga lo ui. Ko e usu kanga lo ui. I le kenga o singa saumangi. Le kua fafinge o le ainga sa saumangi. Maua lang whanga ua ko lua. O le kenga mo e ka whao. Ma le kama o kai au kanga loa. Le kama kongu alea. Le anga whaifo ia i le senga. Sa kau whaifo ia Samoa a koa. E o alu au pipi. I le mari a koa whai ngā whai mai. E le ifo i le senga. O le fesili ia isa. O le kali e le manga o ai. Whakoa ifo le senga. I ngā ua mangao. Mamo mo. I le kama o kaya kangaloa le kali o kangaloa ui. E ai la kali kongunga maulunga la fio mai el paia ya sa somua mainga. Maliu mai ku malai sa ku ul fale lua ku la fale. Le fofonga la kau au kai le ua man malu le fale kol. A le senga sa kau faifo. Le senga sa kau make pe ifo. A le soma le kako sit fainga. Le ua ku kula. Le ua ku fala ua ku papa. Le wa kua seo kalima, le wa mori mai. Le senga sa kau faku. Le wa ifo ifea. Le wa ifo, il malayo fauku nga kanya ku mua mapule. Le wa ifo il malayo lo sala i upu Samoa. Le wa ifo il malayo le vase ai upu le akungu. Il malayo le mangu fakiki ai, le mangu io Samoa maonga kangaka. Le malayo le afio ai ngo kupu, ai ngo ai ngo papa, ai ngo ngaka faifa, ai pola pui, ku mua mapula i ku au mala kau, ai ngale kai ma le waa o fonki. E le ngalo le kapo inga, kako uso i sai. Sa ole masale au mua ma le laungiu nga sai lua. Kaman mungo kele mo ko o le faleula. Malie. O pa ia nga. O le wa fifil malao fauku nga kangia. Le fioi fa nga malo sa ko le kua Samo kas. Le faukanga ku. Nga fioi nga ile. Kamai kai pa le mio le kai o le ka ko malo. Fioi nga le fongo fkalai. Nga fioi nga le kai fongo. A fifia ka pe ia ming ska o ka pe nge ka sui ming ska. Ma sui ma malu uma. O le mauka fongo fai kula fongo Samo. Malie la O paia po nga kanga o le so. Ua mafu ai la kakau sirfaing. Lauli. Leo e fe sa ngua kongu lava lau fionga le mali koa. I le kakau sirfaing ai mulvai mal mauka ko fi. tai. O le mga onga al fakua kua i le akua Samoa ukasi. Kou ke mga omia ku uu i le fainga malo. Malie. E uinga le fainga ofia i le ku malo. E uinga fainga ka aisa. Langa e kolu waang ka mo. Pe anga fai aku sa ka make pe ifo. Au ange, walu so kanga le wakele lau ka kalo mala maka ka kalo. Wa ko mai le langi se kofio le ku malone. Ole me le nga yaso mal fa mo moi. Le kamba le. Tai. Fai ai lau ko pule. Tai ko fama. A fai e yaso nga va so nga ka ua masanga ka lengi. E au nga mangu ai le malo. Fai le nga. Ai sili ai ku se manguia mo lo kako i ku malo. Malie. Lau fionga al faipule. Wa umaga ko upu i mulvai mo mauka ko finga. Se ku alalo lo ngu mo lo i ku malo. Pa ia sa somua mainga e maise o lo kako ngu o Siumu. Alo yo faiva mangai. Tai. Wa umal fainga paloka ku. A o le asa usilsila se manguia. Nga kasi umale ku malo i lau silsila. Kukusa umale kako i ku malo i lau silsila i whamangyang. Iai lau langonga mawalunga ku mai ngal vaal pa ia ya sa somua mai. A o leo mai al makau ka mawhai pule. Lea la ka mu whaiak. Tai. Sanga me alofa. A wal kako vaenga whai o le whakua kua i lea kua sa mo kas. Kai ko male. Mea lea. Ia sa semua. Alo mai o le la ka mu whaiak. Ya.
masausawiya lau faukaukaga Lau fionga re kai yol malo. Lau fionga sa fa pico. O sa papa o sa fa ngaoki. mali Ala falafa kunga o e o kuya ku fa ngof. dia lau Lela kam fayak. dai O fa kamali ngai. dai fakup lol fakamali Na mo sa leo kam fayak. Yung ako may kay Palmia. Ole sua karsua kasi la fekala. Kahit Faloalo. Kai. Ele mangiki kamali. Sao. Kahit Pelengol. Kahit Itumalo. Ole yele ko fale ala fiongali. Kai ka kumalo. Ole yesa ko fai mulvai. Ole yesa ko fai. Kau mai ngumau. Dewa kala. Fai kala fiongali. Kai Itumalo. Sao Palale. Kahit Keu. Kahit Fakup. Kahit Fakamali. Lo pase se kasi la fekala. Kahit Keu. Kahit Ao Malos. Lau fiongal fong fkalai. Lau fiongal mali ko mulung fo vai lo mulung falang fo lo. Kuai lau mamangon mula sing fongua. Pak mali ile lau fiong. Sao. Kahit Ao Malos. Kahit Faloalo. Da mong sa leo fufuak. Ole suwa kalsua kasi la fekala. Kahit Lukuan na nila. Eu kai mangiki kumali. Sao Palale. Kahit Keu. Ko fale la fiong. Sao Mali Malo. Ko kere lau Falolong. Ya, lau fiong al fong kalai. Yo lo pase sele di muselau kala. Kahit Ao Malos. Ya, lau fiong al suipon mia. Lau fiong al kuala. Ya, iya lagi sa kuala. Malu fafkai. Kahit Loko mengaku. Si Palmia. Ya, ko fale lau fiong. Sao Palale. Kahit Keu. Ya,
Lo pa se le afe kala. Hai. Hai le malos. Lo kau mafai ma lo kau kinga le amakanga ngai fa moi. Mali. A fayaku o ke fayaku o le la uri kongu ale anga so ka ia ila nga sa malia ko ama la nga sa kupua wa kau. Nga usi ai nga fale ai. Ko kong ka fa nga ku Samoa ka me ki fale ali le afio mai nga fkas. Alo mai le la kam fayak o ea o le malia ko. Mali. Aftai. Ko fale. Sao. Afa au ka nga fa sa vali nga fa nga. E alu alua mau kama yang ngofak Kupu. Kai le whakamali. ya leun muenga langa leu fai lo fonga ma fongol ngi yaso Ya. la wa kur fa solong al fa lo alo le kama le kumalo masa semua mainga ya ka ko mingska ai avel ma ko fa lo alo mingska Fa mua le ya yaso. mingska kingam ka mai ka ya le la kam fa yak lau ko fa le Sao. Sao fala lei. mol mol ya kun lima se lau kala Kai. Kai le keu. Kai le fa mau popoi. Mai se foi le ku pau ka mai kai wa. Pale mai le. Ko finga ming ska. mingska fa masingonga pangua maswaf lau ko fa le la kam fa yak Aftai. Sao. Sao le. Kai mol mol ya ku ilang ke ku se lima se lau kala kala lau ka mu ka fea. Ngolo ko mangaku. Yo ngai miska. mingska nga luenga le la kam fa yak Kai fa lol. ya ko fa le Kai le pede ngai. Yo ngai miska. Ile fa ngo fiel la ko ngalwenga. yoi la fionga olo ele a es fili pa wale le fili a ele olo le nga ku Ali. mol mol ya ku lima se lau kala O ngai selul miska ba be fai foi ko wala. ya Ni si pa inga. mo lava ole mingska fa la kongal malo la fionga famunga ya la kam fayak Sao. Afkai. famunga we ya Kai le fa kupu. Kai le ke fa lolo. mol mol ya ku fo ilang ke ku se fa penga fo Kai le mau. Ai ole. A fionga. Ya, va pela of kalainga ku. ya la fionga mingska fal mat yang balas lau ko fa le la kam fayak Kai le fa lolo. Miska fa mat. kumalo nge ko kele lau mai suka awang ko siokil fa la awur suk Nei se me ko shoki o le Ya. pale mai a malas. kai mol mol ya ku ke ku se lima se lau kala Sao. Afkai le fa lolo. ya lau fionga miska wa onga le la kam fayak lau ko fa le Kai. Sao. Sao. Pala lei. Kai fa lolo. le leo o le ka fa se mai ya mol mol ya ku ke ku si le Kai le malos. Kai le mau. miska leo leo fal pui pui le la kam fayak le ko fa le
Papenga foi le mulmuli aku ki kusi le. Tai. Kai mau. Ongo sai me kupu maku o ingal ngai vai kau. Mo. Ya, o ka kai ong sai mau le mang malo. Ole ming skal si manga. Alo mai. Ola ko fale. Sao. Kai keu. Kai falo. Mulmuli aku ki kus. Lima selau kala. Kai de mau. Ming ska kupe ol fakur ka ko kungu. Dia la kam fayak. Kai le. Ko fale. Falo el miska kupe. Ya, mulmuli foi le ki kus lima selau. Kai. Kai le au malos. Ming ska so kainga. Ya lumai. Dia la kam fayak. Ta fiong ko lupe. Ko fale. Kai falo. Kai keu. Sao. Papenga foi. Mulmuli aku di seleng ila. Alo. Kai le mau. Kai le au malos. Ya ming ska bisingisi malaipa. Ko fale ala fionga. Ming ska. Sao. Ya, papenga foi lang ki kusi lima selau. Malo. Haftai. Ya, ming ska ka longa. Ya, lumai le la kam fayak. Ya, lau fionga ming ska. Pa ulunga laing sa kung fong. Kai falo. Sao. Kai wa malia malo. Mawalunga falo longa le ngai yaso. Ya, mulmuli aku di seleng ila ki kusi lima selau kala. Kai mau. Lau fionga sui fong fkalai. Haftai. Le la kam fayak. Tai le. Ko fale. Lo mengaku le. Sui fong fikalai. Sao. Kai keu. Kai falo. Lau ke kusi le lima selau kala. Ya. Salo uma ming ska le moenga. Ya. Sa uma we. Ya. Ya ile kal kungunga maulunga. Ya wa mai ale vaenga. Ma ya ile kal kungunga la fionga ming ska lango. Ya meseo sui mamalu uma le. Penga ole paki fa ko ko le ku Samo kas. Le la kam fa ke se fa lo. Kai ku. Ke aku le lima afe kala le. Fa ye le ku le fa so. Haftai. Tai falo. Ele ka ye fale lo mako kama fa pule. Kama le ku malo. Kalenga ya ku. Malo. Ya ile kali kungunga maulunga malu fale malu foi faf. Moi. Male mako bava ayel pa iyo sa semua maing. Ile ngofo mai aku le ngalala mai sole ole mako yong o pongof kalaya mako kam. Kalai ngai aku. Kai le whakamali. Len moenga ngai yai se me ngalo ye kau.
e wa ko ala u fa lo Lelei. se mai a mai a oe ya fa ya kulo leo sa mako kala Lo la fora. fa tai kai de ma La fora la fora. kai fa lo kai le keu Ya, la inga falang lang ya kasi ya Samoa. kai le angal le la wa kala le ka finga uyai Ya. ya ongolo mga ku foi ka ko bangof Mol mulia kur ke kusilea lo la fora muang. O ngalu lea masama ko fam kalanga. Aso aku vai malu puenga. A se kau mu fainga fale lava le a wow. Fiongal kamao le ku malol fkalenga yaku. A mai serpaya ya sa semua mainga. Fa fale Upolu le ku malo. Fa ko family. ya Power for ya le ku e ma ko lima. kau fa ngape Me osier ka lang. Al ngonga mawalungal nga yaso. Ya lo fangia le ku ar ka ko sir fainga. tai Mawal ko fal fainga malo ku le mai. Awasa mangwi o Samoa ko. Liwala le lupe. Mawa fa mangyanga wal pa ia sa semua mainga. Le fa fale Upolu le ku malo. mali Ai ma ko wola ile lo fa le ku so fu me mangwia. malo af taif talai wa fa malo kalai ku mayangi le paia lo ko ai nga saku ngale afio le paia ya sa semua mai ngai lua ya kai ngange foi la kalai nga ya u kai le uo pe foi le fal kolu ya upu ile la kaua ma ko ke manga ko le wa i foi malaisa ki al kau kianga le foi wa ko koi fulo sou ki al mai monga nga ya flek nga wa ngase ngalu ai fa ilo malo puava ai fa faki pe au maka lo fangalele ai sia o fangalele ke ai le so wa ma makangi vale e ke ai pe au langa ma pe au faki e ai lo mako kalkolunga o lele o fa lele a pisi o le kai ma o ai vasai o savili a wale lo fa ku le ngol ka kom kai sili o le lang o lele fa wa so polangi ma wa fa papakea ia foi papa ia wala ko fa lo alo a se wa kaupel kila wa kaupel fanga ile ma wa lunga la ko fa lo longa le yaso o lele wa ka ele le pepe wai umalie foi le paia ma wa lunga o le fainga malo wa sila sa anga le fionga le kamai kai pale bia le fionga le sa fa pik fa pe foi le fio le fong fekalai a fio le fionga le sui pale mia le fo wa e fa lo alo le kai kai fong a mi skal ka pengeka eli ma kamai kai le foi wa la fa lo alo i mi skala ngolango a se wa ko kupel fo fao pe yo nga ma ko fa yaku a se wa maka mio a pe o kalenga ya le pak a wa maka fia vai fo sa fa ma kwai ngur sa fa inga le wa fa mu le o pe kalenga ka mai kai ngai le vai maunga o nga ma ko fa pe le ya o le wa kau lau fa lo halo o malie malo ai le amako se kau mo fayak le ngai fai ngaka sa ka ko fai upu siu kila maudula le o ka ko sirfai ile so kuli malia fak le o momoli mai lau ko sui ya se o mako kau mo fayak o ka ko upu sa fai muli vai ka kia me uma se ia udia le asol ngei o le asol ngei nga fai Jehova ka ko ke oli fia ai le sa ma au le ava lima se lau lea ya wale fa lo alo
I le aso ka ko Feiloaiga i ko kele ia lo kamala. O le whakamari ngei. Al ka ko Itumalo. Afe kala. O le sua kalisua. Kasi le afe kala. O ka ko le apa i kulanga o. Ya la ka ko laku le. Au la vave. O le ko whaal ngei. E lua afe tala. Tai le whaalolo. Tai le whakup. Ku. Ko pasese ngei. E ko lua afe kala. Ya, malo fikalai nge yasu. Lea ia se vai pangoa ole. O Faleata ele yo o yai. O lo lafo lea. E lima se lau kala. Hai. O le kau mafkanga, ia o lewa. Lewa ku aku i lau kousa. Ia e. Hai, lau ko kule lea. kali suai. Ia fo ia. Ia. O lewa. Fa uma mako upu pa o lea ia lo fangia le. Pai a mawalunga o ainga. Ia whale Upolu kofia. Ia ai maise lau whau kaukanga nge yasu. Aua kia kungalu. Leo wai i a ao le palimia. Rafkai. Ngeka. Ia lau kousui. Ia whapea fwele vaenga le. Whakua kua i le kua Samoa wakasi. Ia langi mainga le. Pai a mawalunga o kapaau. Ia masusunga i whawhengainga. Mawalau launga ku. Rafkai. Kausi ai ainga. Kausi ai kapaau. Hai. Ku maki e lo koko ya mau afa lo fue ya mau apea fa mangianga le kua ya pe ai fa maong ya manguia foi le koe kaliwaku ya awale koe fo ya ku le fianga ya liu mai ngai ku lo fangia le fionga ko mai kai palmia mau lo on sa mau al ko fa lo mai manguia le langi fa kingoyo ngakiu ke fai ya fa pe foi ya fionga le fong fekalai ya manga pea longa kausinga o le fongo. Ya fa pea ya ali ko mai kai minska kai ngangel lava loa. Ya o le vaenga fa fai o ka ko mafuka. Manguia ka ko Feiloaiga nge yaso pe aku amal fua. Ya mafo ya ku ainga. Manguia nge fiat, manguia das. O le wa fel maka afar pungiloa. O ingei Faleata ngafe ye pungi maka kongo. Leo fai fo le fai va anga e pe skalainga le fai verkai. Mali. Ayala e upenga le kuifiki. Le lava la waku sa kuli leo ka oko le liwo lo sa. Le ko kele sa mako fam kalanga. Kai ku. Mangingo mamal malama wolongo foi pa ia sa so mua mainga. Ai mai sa ngai ku malo le vanga fkalai fai mafonga le malo. Au le mako kala moriaku le nganga fafkai. Fafkai kele le fakupu fafkai le fakamali. Dia la. Wa umalia le papa ka u umalia le papa ngala umalia le papa le fakol ngakama kof malem ol falselau. Ie. Ing malia le fale le inga sakang loa ya fa loalo. Ngai ai le mangaku fa pe lo fak. Na ngole foi ngofo ai olo ai foi ngaisi ku malo. Se o kali le va fonki le fo mai. Ai ai langonga ngai yaso mal fa moi. Fa kai kele le anga le ko fa ku kumo le ku me fa ngau ia ongolo ku mangaku pa ia sa semua mainga ai mai so ngai ku malo ma wala launga awal ka singal malo le fio ngai le mai kai pal mia mal malu fa nga malo ma wa se mangaku mako ka ma foi pule ia wa ia upu fai le akungu ole a foi Siumu a le mako ka sanga wa le ma ua le yo mai ia va fonki pe ma fainga foi se mako so se mako se siva kasi amal mako foi pule nga mako voila a maua le lei ale ai alo fangia le aku le yaso e fai fo mo lau oi ya fa kai e mo ko kai mi lo minguke ya fa pea la fionga ka ma foi pule fio mai sa ola a yuli lo iku malo fa kai kele le a yuli lo iku malo pa ya sa semua mai yo mako voila ya ai alo yo fai ba mangaya ya pa kai mo mako wa vango mo la la unga so fu mai manguia kai ya la ngole mo ko sa mo ai fai ai lo le soa ka kier ki pusa iluma pa kai
iso mātou leo, paulava lea, ia o manu nā na tātou Feiloaiai, manu fo i tātou te tau mawai ai. O tau siva Samoa, ia tasiri miliona tā la. Alau ai tonu o tau tustupe o tau fono whawai. Ia, o tau ulmanga na o le so, ma le wha o la vatu lau tau tau maftanga i tā vale. Ia, o nou tau tala ao le itua e tali sua le lei laifa tali mai le tina le ainga mtamaiti. Ia manuia le sa tai au. Tātou toi whelo i fo i le lofa malanga le lei o le atua so i fo mai manuia. E fio mai kako whakalofa. Ya, whafkai kako i whapea.
Mali el tato Itumalo le va Fonoti. O lea ua fai le paseka o le tau samanga. Waru le aso te ua mole manava ses. Ata maua lo le aleto matalia loa. Tato tali sua mua ea ona fa solo ila ia o fufuango le aso. Batu meta mafa le tato Itumalo. Mapu mai, mapu ane, mapu ifo. O le ua uma le lotu ana le la. A maua loa talia. Mai ma le tato waita mafu. Pasolo maku kue oma. Kalo fai, wadwa le asu. Koe tiki ale ko mani malanga era ua ia. Tali mai le sua le tato Itumalo. Tanga lewa tato iai le vai lua tonu le aso. Tau na fai fa malo stino. E le lei le oso le ape foi fa oso le malo losi le va.
A whai wa mai ana tali le sua whai mai amene. E leo langona, amene. A whai e tele i maona aru Lord Fale. A Lord on tai. A Lord whapalpale le. Pai e mawalunga o tato Itumalo i ona tulanga whalupe. A watu ala e wanoa sei. Mai a tapena. A le musu mai le sui fonga fita lai wa fia tausami a se pizza. Ya. Umal tausanga nei o whaila usala e whanga fua umal tato ainga. Pata alofa atu foi na i tato ainga whata tato tue mafuta. Tawili ili ma lor soi fua. Yonga voi a salava i mili. Ia whalongo, ia whainga maranga maru ia sa tuala vui. Lolo mtauama, ia maralasi-lasi whainga rufi-lufi. Ia whapea fo i pali ia mtapuala. Nisi o tato ainga whatato tua mafuta whapea o Leven tō malanga. Ai whaftai le tua o tato Feiloaiga. Mai se fo le lo loa maralasi-lasi o tapo ainga, le tu malai tu ia uunga mali. E si vaenga totele. Ai ai lava nisi ele i taria le sua ia o lo faso solo mai pele pa moi moema. E fatulanga mai a pe foi o le va e tasi a Samoa. Pa o vatu ele tasi le va e tele va. E pe o se meri le mua mai. Ya, anaya, le kau su eskako vakau. Maruru foi para esta penga lau. O leo mea fa pena tatou ia vaku koe mai fo. Tupu me vea, o ko ke pol. E kako whakarikari whengeru po o re la sapu.
Amanta mero fatalo fa mero ka ko ora ngamba solo mai. Vaitele o mai ta peteli le va le tuno ai lava. Hip hip malo ya manatu e maia yo to se tanga malo o le ngongo sina ele so a wale pa ia fa ta fa o le nai tu o le malu o le pa ia o le tu malo le va o Fonoti le tu malo ya to ia pa ia mamalu o Samo yo na tulanga falupe wa inga malato tama mo lato wazinga le usonga tu mo pule i tu au mo el va o Fonoti ona to leo to ftalai wa Samoa mo na va valo lo manatu leo la mato le taya le vai a fei mo mato vai sawina pa ia ta o to sa wale so mo tato fasila fainga le fio mai ma tala mai ao o walo fainga fio mai matua ia tala mai vao fio mai ainga lua o ainga tele wala inga pa ia sale balas sa fen nui vao malu yusoli io mai lau to fa mai en tai ya maupu ya te ele tua fa wono o paia sau tua lasi na ma paia sau tua fa maluai tato fasila fainga le tu malo i nei tu lao le tai au na lingolua
O le fo ia Vaitele. Le no tau fili. Sama se mango. Fili se tau tai se poto. A wala tau falele ngā fulu ma lau tau tofa. O le wangiangia le lalulangi atoa ma Samo nei. Fili mai tau fa ia mau. Si osi pue mai. Pa fo ain tatu Feiloaiga le taiao ma le aso. O le wa fio atu le fionga le sao le nei ainga o le fatuatua i le tua Samo utasi. O le taitai fo i leo le malo le fionga le tamaitai pa le mia. Sao na whapito i atua, sao fo na oti. Lafa tuna o le whamuina, lafa tuna o le tui atua. Lafa tuna o le mari toa. A pēlau sa mātou tala o le fio atu, le fionga le pali tele. Fio ua le fafonga tu tasi o le maota o Samoa. Fionga le tui fonga ftalai a ua ainga le tai o le whengainga. Sui fonga ftalai. Ia tainane le tama sa tuala i le fio le fionga le sui palemia. Mamalo ua le fio atu. Fasausaunga o li ima tamai tai o le kapeneta. Minista lango ma sui mamalu uma o le pale mene filifilia Samoa. O le fo ia malu tawae le paia o Samoa atoa. Suli ma feoi o le ainga o le fatuatua i le tua Samo utasi. Samo nei, matunu ma maulo tapo ia faiva. Wale so ma le wha moe. O le matou tala, vi ia le tua. Whawhetai le tua. O maua le nei tae au fau manuia tātou te whesira wha iai. O tātou upu ia na whai le tātou Itumalo. A whai e whasino mai e le tua le tofi o le tātou Itumalo. Tātou mai le nei si le taulanga whawhetai ma le wha manui le tua. O le so, ua whirifilia e le tua to wha e whionga le rifai pule. Whai matofi o le nai tu o le tātou Itumalo. Mau, si osi pue mai. O le ala leo le tātou fisir whainga i le so. Mai le nganga wha alo. Mātou te wha Feiloaiga tuai le nganga alo ia le tātou Itumalo. Se taimi malele le tamaitai palemia. Tai o le vaenga wha whai. I wha uru whale alo ia oe. Au sunga le rifai pule. I tonu o le tātou ainga. O umana si i mei matau tu sa wale Feiloaiga Faleata wha. Ia masa somua ma inga lua laua whaiatu. Ai sa mātou whātalitali se i taula mai le sa tasi o Samoa. Au mātou vai le tae au ne, wale tasi le sa, tele sa. O le meli o le vātau, o le vāfolau, o le vāwhaila. Ia vi ia le tua o mea ian sa no iai mau, e ke vai iai lauli. Ui o lea, vi ia le tua i mea uma wana tāpena ina. Te walau tuai lau whionga ili. Te mai tai palemia, ia sumaia, langai whainta leu tau numai lo wainga. Ta upu, wal tātou tai amaleso. Ia, o le nau tomua ia se whaapai atu o le neitu o le tātou ainga le saunoanga le fionga i le te fono ia la uli on mali atoa. A o te manatu o le neitu la i lo tūlanga o le taitai o le malo. Ia o le taitai foi o le tātou ainga whaupu whai. Ia e ao nā loa ia o na whaise upu e whaafeiloa atu le awhio mai. Le maliu mai, su mai o le tātou Itumalo le va'au Fonoti. E le tau mate le ete i le whaamoemoe o le nei aso, o le moli aloa ia mai leo le fionga i le whaipule, woutou whaasino au iai. Ua whiri iai le tō whāma le whaautanga le Itumalo. E peifo e ono sau tau finangalo iai i le palo te tele. Mai ili nei tu la te whape atu, ia, lau fionga i le li whaipule, lau tō whāma uu, ia, polo ngia maia. Ia, ulu whale maia i le la o ai o
o le li o upufai. Ia, ele ufufo ile o le ava no whaalua. Papalangi second chance. Ele to telin tangata e maua me ia. O le lau te iloa, mau. O ele tangata whaamanu ia ina. Ele tau mate wa le tasi a e lua pe o masalopo ua tolu ava noa. Ai o le itu lava e mai tauina. E te loto tele. Sa whailau whiriwhiringa i le tūlanga mua. Wa e tau watu ele ato toa lau sirisila. Ia, wa le alo ele atao le niu. A wa whailau whiriwhiringa e peifo i oisi o uso i o mawai atu. E toe sa ili le Itumalo, le whinangalo ma le whaamoe moe. Ia, leo sao no lauli. Ia, wa atoa le torus fulu ni mo le tātou ainga. Whangaloa, e waa Fonoti. A tātou toi te paitua i le malanga mai a le vaenga wha upawhaile ni. E eire ia le maua e whai mawhau tūlanga tau upawhai. E le mawhai ona tūla i mai ia se vaenga fau. E whaafoe ina ia le malo. A tātou whaitau fo i le whainu mera sa tātia ai le paia inga sa iei taruai. Le fo sa iei mātou nei, o au, o la auri, o olo, o le atinu. Nā tau tisi le fia le whainu mera sa iei le whilangalo le tunu. Ai na te tai mai a. Te tai mai. Tātou tau nu umai le nei tai au. O tātou au sia le rua vai tolu. O na fōa le pālemene. I le whainga mālo le whātua i le atua Samo o tasi. I ele li. Ia, o se mea tātou te fia iai. Le tātou te iloa le mālosi o le whainu mera. I te tonu o upawhai, ma mea e mawhai o na whātino. A le fo i tātou te manatua. O le nafo i malosi. A le pui a le rei. Ma whaau ngā tatau. E tele lava a whaina e tūlai mai. Mai o se wha manatu na mo tātou. Te i o tātou fia tele o tātou au sia le rua vai tolu. A e mo moli mai e fo i le whainu mera le nā. Lesi a venga tau ave. I le vaenga whau pawhaile nei. Ia pule ma le ami o tonu. Ma whaau ngā le pule o tatala mai. E tau wala mai le whinangalo le tunu. Ia o te manatu sa ofisili nei le whonga whitalai. Pe o iaini tangi o tātou pālota laiti. Ai whai mai e le whonga whitalai. E le ai. Tālo sia ia o le atoa. Le sao le tunu. I le whaamau popoina o le tātou mauta o Samoa. E mawhailoa o na wholau. Ma whaatino le ngā ruenga e peo na bala uina ai le vasenga o whaipole. Tai o le tunu. E le uni sa mātou whaamatalanga. Ai tau tala ma le whaaloalo I le anganga whaafitai, tātou Itumalo I whangaloa. Na mātou sāwali atu I le tātou Feiloaiga o tā pena le tātou whaamoemoe o le pālo talaititi. Whaatangasia lau tau langolango. Mō le whaipule e awe fua mō le vaenga whaupawhai nei. Le ua tau lau o le whaamoemoe o lau tau pule lea whaafitai. Ia, lau e whionga le di whaipule. Leo e ulu whale mai. A whio mai lo I. Ia, o le alafo atu I toto o tato wasi.
Ia, te mai stato Vaitele. Ia, ese foi le mai tau al tatou ainga le taunu mai o mau. Ia ma le tuumuri atu Faleata, ia ma Siumu no ngua. A ua malo ma pisa o Faleata talu taunu mai va a Fonoti. Ia ele tawiso. Le usau no atu le fionga ele te tai sao na whapito. Le anga ele whaingofia le liu o le lao loutou sa. Va o Fonoti. E ala na liu o na wa atoa ia iuto le upenga na lalafo Samoa. I le whaingofia le tula i ese o mau. Hai sa mātou valuvalusia o le whau ma vele o tō malaya wā longo lea ma whawo. Pei tai, o le tai au le nei, o lea ua fo i le vai le mea tafe mai ai. Lea ua li liu lau tau tō whā a wale, mori mai o le kapeteni o le vaa o Fonoti. Ma o le no fōa le sa mātou whātalitali ei. Ta puni ro mo le vaa o noa. Wha moe moenga nā leu sau no atu le fionga te mai tai pāre mia. Ina lo wā ma whainga tā, le whainga malanga, le whātua tua i le tua sa mo utasi. Ai tā pena i le tua le au waa. Le au waa whirifilia le leo o mamoli, a Feiloaiga i alo i le so. Faleata whā i le ngoa matua ia ale vena ale. E tainane le tō whai atu o na si, ia a leo o whaatini i lau tau tama whaasau sau. Ai ai se fai pule siri na malomaloa ai le i wha vai mau o mau. O tua ia manga le upo lea. E leo se tangata manofo. Se longa lava wa iloa mau alon tama o ainga na manaoa. Ia fatoa malolo. Ma muia o tau whangaloa. E tau te tau mafa pizza mai al tai au e poa o tau mafa pizza. Ia alo mata fua pele tele o Itumalo i Samoa. Ia o lea lau o mai mau, ia o lona tiu te ale tu wai o le whare pizza. Te ringa o le sua o le tātou Itumalo ma o le ala na le pule. Ui o lea, ia o lea ua tātou whaifo le nā loa i o le aso ma le whamoe moe. Sa tātou whai upu i futia wa sola ma le taimi walu. Ama e a whai ngā whilwhilinga a le malo. O le aso le nei tātou te Feiloaiga. Sa mātou manao i le ufia o whewhere papa. Sa mātou manao i le i o le moana o whewhe i le uliuli. Ai sea, ua mama ai ni for tula pono. O le whatoa sau noa le whong whetalai. Ia e leise tangi. Ia, malo fol tō whaina i uso no. Ua tu mai a mau ue loa. Ia, whaima vi inga o le tua. Ua e wheta ia tama, ia le uso. Nei aso le tātou Itumalo e le tu e whamata whauloa so mātou leo le alafo atu. Alafo atu le tātou Itumalo, tu maanga masani o aso whapenei. Ia, o la mātou pati ma poa e sasa. Au ma fo, iona whapena fo i lea. O na tau mwhai atu le nei tu o le tātou ainga. Ia, marengang whalolo. E mua o ngā mākou whapai aku. E kusa ai o le Feiloaiga lau fionga le kai fongo. O le vaenga whaupwhai, o le whakuakua i le akua Samo o kasi. A pele o sa mākou leo ia le paia maua lunga o le maoka o Samoa. O le maoka o loo whaafai lele ai upu. O le maoka o loo liu ai le ko wha ma le whaukakanga. A o le maoka foi. Wa avea mangofoanga kukongu. O le vaenga whaupwhai o le whakukua le kua Samoa. Pa ia maulunga i lau fionga i le kamaika i pāle mia. E mongi au, o le sao whapiko, o le sao pāpā. A lafa kama, kunga,
o le mali koa. E whapenga. Pa ia maulunga o lau whionga li sa whapiko. Ngā e fo ia mamalu mai, langi. Mamalu mai, lau whionga li whafonga le fongo. Nā ngai whain kā oe o le mali koa. Ngai a whio lo ngfoa vai lo loa, ai wha lo longo iei Samoa. E le o mia whangi wa le ale foi lau whionga le kai fongo. O le vaenga wha upu whai. O le wha kua le kua Samoa. Lau whionga la auli al mali koa. O la kai vau. Smith. Nā ngai whainga kā sak puama sa mali koa. Le pa ia lasi o Samoa. Yo ngā kupu mao ngai. A whiwhio ma lala i kukongo ngei mauka. A wā ne vaenga wha upu whai. Ma kou whapea lea. Ia alo maia. Ole ma kou whapai aku ngā tau wanga i lau whionga li pānemia. Se kaimi o ngā ma kou o aku le iai. Male a nganga whālau keni. O ke mua ia ngā kaia le ka whai koa. E pei o le whekalainga i le awa ngā ia mua. O ke kāwho i le pula. Ma o kaia le vai o a whei. O ke kaia fo i le ngi wali. O koe kaia le ngi ukea. Ma o whakulou. E pei o le kala i le pai valu o le kui mangua. Mai apa ia pa kasi o whakulou lea a wapa ia o ainga. Ai apa ia pa valu o whakulou lea a wā ainga kau kupu. A whesiri ai sea. Lea ngai whainga kā. Wa mau o lunga. Wapa ia mama manu le maoka o Samoa. Wa avea mangofuanga ku kong. O le vaenga o wha upu whai. Kala e masangi e Samoa. Samoa o le akungu kofi. Leo se akungu kaliola. Ma o ngā kofinga. Wa ilonga ai a inga o kupu. Wa ilonga ai a inga o papa. Wa ilonga ai a inga ka whaiwha. Ma wa ilonga ai foi. Ku mua mapule ku au mana kaua. Ainga le kai ma le waa fonki kama ma ainga ma kama. Le pa ia le ngā. Le ma manu le ngā le amaka mai yanga lenga se ia pa ia. Filim pu le kuun kau ilo ai malo. Le au a poko. Le au a au fanga poko. Ma ua popo ngā pa ia ma ngā ma manu. Ine maoka ngai. Mako whapea lea, ku longa ia lau whionga ni ka mai kai pānemia. Lau whionga whia mei, ngā aumi. Ma ka awha muringu uni lua. Ku longa pa ia maua lunga o ainga, pa ia o sare walasi manla ko kama. Ku longa, oe o le sao papa. A lafa kunga oe o le malia koa. Oe o le kui akua. Kuronga fia vei. Ma le fale anga fulu o wala. Ai fa mai e pui e le maunga. Ma li mau o fale upolu. Ai kausi e sika ngaka ma le ainga sa sika ngaka. Vaanga kau mualas. Ma le mamalu ni fale aku. Sulau sunga ini. Sui pānemia lau whionga kuala. Pongi whāsio. Pa ia maolunga wā ainga sa kuala ainga whālangirangi. E kausi.
E la ua. Le pa ia mawanunga lea. Ke vanga mawai whani. Sao whikalai. Mawanunga fo inga e fio mai le fionga li. Fonga le fongo. Lau fionga le fonga whikalai. Ia le Pali. whaukanga kongia. Nio ka eu maspa. Kongia. E isa mea o se seo la unga whanga. Ia whaalakalakaku walofa. Walofa. Le se mea whale kongu le whaukanga. Ya. O kalinga tia longo. Ang paua le tia whaalakalakaku le e... Ke le kau moinga lo sao folau lango o le vae kasi. E Samo wha la me se se banga ngā palau. Ala me wa fa na be palo. La le. Oi. Lango le vae ngo ko ko ke malang. Ai walo ko fo il kako. Mele ya alo mai ale. Ai fa ma mal chau chau. A ka kala ngolo le nga palo ya nga popoko ile ola wali ia ya ke le Ya lo. sa. Ai fa penge. Ya fa fa lo ku mun fa lo. Fa kai. O ngau se yo wo mai pa ia ma man. Pe ka le ongo o lau aku pa ia ma manu na nga wa kau. Moi al fa kau na nga le wa sa ngon pa le mia. Fa kai. The second chance. Ai o ke fa pe aku lo fionga pa le mia. No, that is not the point. Third, fourth, fifth, and forever the chance of Mo. Malo. Ele se uko avange ai. Fa kai. O le upumongi. Fa kai. Pa pelea ia la ko kaliu. Fa kai. Fam kalanga. Kai kongia. Ale au. I pa ia. Male au ku or fam boy. Fa kai. Le fio mai o lual fainga. Ko fale makua kala mai vao. Ai nga lua marengo fo soli. Le ko fa mai nga kai kao ma kwala fao. Le o ko sir mai. Le fa la fu ngiu. Moi. Le fa la fu ngiu. Wa fio mai le ngai ku malo. E fa ka ko nguinga la o fionga le kai fongo. Male mamalu. O le vaenga wha ukwhai o whangaloa le pelo. Ali. Whangaloa e kaukala i le mea whakingo. Lea wai eila so. Kai. Ale ngā use e mai mau. Mai pei a ngau whai aku. E le kasi e leo le whaalua. O maua e forever le ngofoa o le ngei kumalo. Kai. Mea lea aua kou ke loko vai vai. Kai. Ai le mawhai. Le mawhai. Onga ngalo ya whangaloa la kou whaaloano. Apkai. Whawhekai no kou kalia inga. O mau ne aso ngā mako o mai ai e kalo aku i ale skala i lalo le vaenga whaukwhai. Apkai. E le i kali a inga le mga o a inga ia ma whangaloa. Ngā kou kali fia mai. Kai. Le a lau a kingo i le aso ringi. Leo koe pō mana e. E. Kulanga foi whapengi kangi. E le ingi kangi e waua lalo a pāloka le ausa e le au nua le afa. Mena le aua kou ke poni. Kai. A le so. Ia e maua lunga. I a inga ngā lua le fionga le whaipune ma le wharkua. Kai. E maua lunga fo i le paia o le kumalo lea. Le whaia ea. Ia mau. Ngā mako whapea lea. Ia alo mai. Kai. Le a kau mawhai aku. Se kau mawhai ngā vai a inga ngā lua. Whapea fo i upu le ngei kumalo. A wā le kako mawhakanga le ngei asu. Ya alo ia iau. Kiunga mau piunga. Ia iau whalolonga wale soa kako mawhakanga. E ave ale whaaloalo i e kau i e whaaloalo. Moi. Ma au ke i a fo i kou ke kalia le ngā whaopunga. Kai. Whaaloalo lea wale fionga ka mai kai paramia. Lau fionga fia mei. Kai. O lau whakamali i lea. Kai whalalo. Awa iai. Sui a whainga ngei kaimi. Ai kasi ara whaopunga le vai lolo. Maonga ke unga. Kai. Lea mama sa lea. Ua fau aku. O lau sua kali sua. O lau sua kai fia me. O le mangu pālangi ua whakupe kasi le afe ka la. Kai.
kai lo ko ma Ole. Ie le au fikai ai. Le whaalo alo le. kai Ia me. Sa ili lava iuka, sa ili kai. Me o le kala fo ile ia kangaloa langi malonga ainga. Mai sa su e se ie. ali Ai maua mai le ie, maua mai whangaloa. Ia o le e ia lea sa uafa. Fionga le whai puli. Ma le ainga lea ua kala o le kai age agea. O lau ko whalea. kai kai lo ko ma au o fio ko au kai lo ko kaulanga lo ko silsila ile ku ai mai se o ka ko ma kanga le so ya vi ia le li ka vi lo ko so fuanga le le kai ko ngia Fai mai a isi whaapunga whai la aunga o le pāsisi. Ia au ke whai akua, wa lau punu lole lea lau fionga le pālemia e lua afe ka la. kai es el puru lole es el pase ese con ngia ale ale E ai, whaalongo le lei palauli. oi ya alu o que le ko fa belave alu yo fai Lau fionga le fonga whikalai, lau fionga pālei, ia alo mai. O lau whakamali i ngei. kai Wa ele mai lolo. Ia, o lea mamo sa lea ua fau wa. kai fa lolo kai kokua kai sa ili malo kai O mesi lau sua kai foi, o lau sua kalisua, o le mangu pālangi e kasi le afe ka la. kai Ie ufi ai. Ia, o le ie foi lea ufi kai ai le whakamali i ngā. kai Ia, o lau ko whalea. sao Sa ugia e ainga ngā lua ma le kumalo. sao pala le malie malo malie lau fa lolo Ia, o le mea alofa lea, a wasa u fangu ma whangawhanga o le afiafi e kasi le afe ka la. kai ma au mau alo ko ko mau ai ngau lau ko pai nga kaulanga ia Lau fionga kuala. Ia alo mai o le akam whai aku, mau ma le ainga ma le kumalo. kai O lau ko whalea. sao E momoli aku lau ko wha e le kasi le afe ka la. kai le mau kai lau fionga mau Lau fionga le kai fongo. Lau fionga la uli. A malo whafkai. kai O le mingi ska fo i o whakoanga. Ma whai ngā whai. Ma ngai kene lau por kalama le la whai. Ave ese whai ngā whai pa ave ese. Kua lango lango inga e whangaloa. kai O lau ko whalea. kai kai wo ko pai me sili le master le Ia e momoli a foi lau ko wha e le kasi le afe ka la. kai Ia onga uo o mai le ai ngā mingi ska. Olo fiki wa ai. Se i uma whai aku se kala whangaloa i o ngā awala. ia A o lau ko whalea. kai ko amu ia o ko whangaloa o ko laki
kulai mining gaming ska wa aver fa mua ya ko ele kusi lima ming ska ile me sa yai lau ko fai pule sa fai male lofa lango le vanga fai mai la audi ele fialu se va ai muli Momoli aku na ko fa ile lima se lau kala kai olo ale le lau ia wong ko foi ia wala la warina le kingu Wayne a malova kai ke le lopo wa kula wa mio sa fa yaso yo ka onga le ai la fai lava o la fai lava ia o le fa kuanga ko ia alu ese manga me le anga ia fa kai mo le kuala ko fa le la kingu fa kai ai lo ko mau Momoli ak foi lau ko fa le lima se lau kala. Kai. Ya fa maruru aku. Ya, wai ale fa. Lau kalainga palauli. Ya. Nanga lele o ia le minska falba. Ya. Le sunga ya kafiko. Ya. Ya aile mafai o kuua. Pakai. Te ko fale a kafiko. Pakai. Kasi nga minska o le foi fia o ke skala fanga lo pe mai. Le abol pole o le. Ko kiki kaungu. Ya, momoli ak foi le lima se lau kala. Pakai. Ya lau sunga le fau. Kusa le leia o lua male kingu. Kai mio ka koa onga. So ia ko fai nga mea o lua makua o lau ko fale. Kai. Uma fa mau mea nga mai ngi lau fa mol kongia. Awa ke poli. Ya momoli ak foi lau ko fale lima se lau kala. Kai. Ya. Kai mau. Ya. Ko suru. Ya malo fai ba lau ko fa fo ngi sa ngia ma ma inga ma fangalo. Kai. Momoli ak foi lau ko fa le lima se lau kala. Kai. Ka malulua kwa le kupa o ka mai kai. Ya, kongia. A fai o la se ko va ai wo bo aku le kupa o li ina ai nga minska ya o ko fingalo ma ni o po kalama wa ye fa kulanga. Lele. La o fionga o pole fa kai. Mul pola ngalosa ya o la ko fale. Kai mau. Kai fa lolo. Mo leva ngau ko ka penga ile au le o ngai kong. O moli ak foi lau ko fa le lima se lau kala. Kai. Ya lau sunga le o kalaki. Ya o ka penga foi lau ko fa. Kai. Lima se lau kala. Kai pa lolo. Ya lau sunga makamua vasati ya kapenga foi. Ainga male kumalo lau ko fa. Kai.
Momoli ak foi le 5 se lau kala. Kai. Ya, ole sunga le mingska wa onga se ula yone. Ya lau ko fale. Sao. Malia malo. Malia lau ko falo. Momoli ak foi lau ko fale 5 se lau kala. Kai. Ya le sunga. Ya po ona sebo. Ya lau ko fale. Fionga foi ya ko lupi. Momoli ak foi le 5 se lau kala. Kai. Malo lau ko faso. Kai fionga le mingska fo kupe lau mutia. Ya. Oh, ya o lau matia rinko. Male nganga fa lo alo. O lau ko fa lea. Momoli ak foi le 5 se lau kala. Ya. Lau fionga lau kimia. Ya o lau ko fa lea. Kai. Ya momoli ak foi lau ko fale lau ke kusi 5 se lau kala. Kai. Ya wa mai ale. La kaku ko aku le ainga. Ming skala ngolang. Ya pa kai. Kai la vale pa lo. So Ya ko la su vale fa pa. kalai ya awa pau. Ya lau ke kusi le fa se lau kala. Pa kai. Ya ole koyu kai ole. Pa le mengi le sunga ya kea. O lau ke kusi le. Pa kai. Fa se lau kala. Ya. Ya le sunga ya se wa muli. Ya lau ke kusi fo ile fa se lau kala. Pa kai. Ya. Le sunga ya ana pol. Bangu le ua. Ya lau ke kusi le fa se lau kala. Pa kai. Ya le sunga ya masina lupe. Lau ke kusi le fa se lau kala fo. Pa kai. Lau sunga poloa. Ya e fa penga fo. Fa se lau kala. Kai. Lau sunga ni wava. Ya o lau ke kusi le fa se lau kala. Pa kai. Kai le mau. Kai lo ku Lau lo sunga malo. pulai. Ya e fa penga fo. Fa se lau kala. Sunga ya falo mawaenga. Ya e fa penga fo. Sunga ya mangele. Ya o lau ke kusi le. Kai. Sunga ya mayava. Ya o lau ke kusi fo le. Kai. Sunga ya langa aia. Ya e Ya. fa penga fo. Pa pe se kai mi ka ke Feiloaiga. Ya. Wa ka Feiloaiga muri wala po. Ya pa. Sunga ya fuyongo. Kawa e ke Kai. poli. E ar kai mi orbenga ka fai mai ai. Fuyongo nga. Sunga ya kangaloa. Ya e fa penga fo. Sunga ya ane seata. Ya o lau ke kus fo ida. Palauli. Ya yang ko ngwa mangu ol fasili. Ya lele. Pe ia se se le io o ku ia le fa soa. Al fai pule male ku malon ngai. Pa kai kongia. Langa le wo mai a ka ko sui fo. Ya. Pe o le pionga ya ale ma. Ku.
Ia lo whakasi ngei, whamulmule. Ia, ole kamare ia ali. Whatukai. Whapenga fo i whase lau kāla. Whatukai whaloalo. O ke sola. Sunga fo ia kū. Ia e whapenga fo. Ia koe leo fesola i whamulmule. Ngau mawhau pe whaise mea whesola. Oi, ia almea. Malapa e whesola i wā ma ke usu. Ia, ora ke ukusi rā whesola. Langa e se arpungi loa, e se arpungi kāpong. Ia, mo, whatukai. Ia, paua mai, ana vanga whai, palauri. Ia, wauma kongia, whatukai. Oi, a pelanga leo, koe o lau kou whaipule. Ia, langa leo a Ei, aua ke pori. Moi, ia, whatukai. Lea e wha mua ka ko paki. Ia, whatukai. Lea fo e kau whai aku si wham kalanga. Ia kou maliria e le ma whai o ngā kuua. Whatukai. Langa leo se e kou o le F.A.S.T. Le whaipule o le ngei ku maro le sunga ya mau. Whatukai. Lea, ia langa ko whalea. Nga wakua i ngā ai a pula ia pe ave le fong whekalai pe ave maolo ngai la kafkaf. Sa wia. Ya. Nga wakua ke kusira ma ue afe kala. Ai umakua mai mamaku. Ioi. Koe mamuri aku. Ya. Palauli. Ia, kongia. Ya. O mako le ka i isi vaenga. Whatukai. Pe o kumanga masangi. Meo palapala malu. Moilama. Ai o mako mangaku. Sini le avaku o le kolu afe lea. E au iai. Kau mwhainga al whaipule mao ngā inga malengei ngu. Ngei ku malo. Whatukai whalon. Palauri, e re kau āmua lo sā. Ia. Mea ngā ngō whai koe auki ma se lau kāla. Whatukai whalon. Ia e mangaku o leo o maea. Kongia. Ia, e ise mea. So aku whamulimuli. Ko ea o le whailau kusingu me la kasi ar kako ainga. Oh. Ioi, whamulimuli. Ia, e maanga ia ngai ko kasi wa pea kai kai ko sfuru. Ia ia ko kasi a aingu me la kasi. Ia, wakulanga whase lau kāla lea langa lea au kuskus. Whainga kā kene lea ngā ruenga wa se me kuskusi wa se fo i au ko whaiunga e whai. Ia langa kanga, ia e whatukai. Ia, palauli. Ia, kongia. Ai lei whai a kua se kala whai. Tinga ngalo malie. Ngā ngai minguke a ia se kuua kuai. Ia. Ngi kalo sanga vai mangu lewa a koa i pale pia marka pengeka. Momori mai kongia. Ia, whawhikai. Momori mai lewa maua lau lau lau. Ia, whawhikai. Papupu kse kau laku kua ngā maile ia kia Ia. ua mai ai. Lau whionga pale mia. Ia. E mako ke mangaku se lau le leilea se i wha leo kuai ngai mea. Ai le i wha leo kua. Mua ngā mako wha pea. O le mafua anga o le switch o mau. Mai le HRPP le F.A.S.T. O ngā o le sila. I aki ngā e ronga i kumano. A wā a ngofo i o le HRPP. E umana ngofo a inga nge le se me whai. Ai a sau i kou ke mafuka. Ia ngā mawhanga lea maloko keli. O le a kali manga o le kumano. Me mo bua lau whionga le minska o ngā ruenga. Ia e le ko ia ia se kala e whai a kua. Ngā wa e susu wakua e wa ai iai. Ngā le male pelepe o ka avalea whangaloa i le leanga o le awara. E le ngaka i lea a o kalingalu. A kusa ai malau whinga ngalo ma ngai a e whai whaakasi a wala m kalingalu. A le o mia fo i lau ngā ruenga i le awala o sa wanga mo sarkeli. Wha malo wha whikai
O lea ua amaka ia sa wango masarkeli. Ma lo whaafikai a o le kalo lea, ia mo le awala iuka. Lau fionga le pale mia nga maua ele mako ku malo le kaimi o le HRPP. Kau su se fas furu milionga e fai ai. E kau nga ka. Ale mako kilo le kalo kupe ngi kausanga. Wa kasi le pilionga. O le kalo whangaloa, e Apia wha pilionga e kuulo iei ma le tano nga. Awa a pale mai ma wha kingo le tano. Le ko iei se tano ia Samoa ako. Mai o le kalo lea ma le nganga wha alo alo kete. Longa lua ia e leo fio maliming skao whane mai. A ngā wasile sile e le whalenga whai e le HRPP, la koe pala, wane ai ama se winga nga whai. Kalo aku ma le nganga wha alo alo, la wa fionga le ming skao whane mai, alo whangia se whale mai mō whangalo. La wa iei lalo mangu, wa iei poukasi, wa iei le muenga, wa iei lufi lufi. Ia ai kohe au whangalo, ma le nganga wha alo alo kedi. O le mea muli mako ke fia pai a kuai lau fionga le palimia. Ke masalo le ka upu ngei e ngai kongu ale ming ska le MNRE ma le ming ska le EPC. A fulilo lale wa leva o ngā mili o ngea ai le EPC kupe maua mai i le pawa. A o whangaloa e honga ele ele. Heo o mai le aso. Lea e kau mawhai, a avaku le MNRE, a whamai ave le EPC, a avaku le EPC, whamai o le MNRE. Lau fionga le palemia, lea wa avaku le mako kakano. Se e sira sira ange iai. Po whea ua o iai, kau alumbanga o le afu i afu lilo, ma le anganga whaalo alo keni. E le kangi sāwhanga roa, paua ia o mea o mako mangaku, mori ngei kaini. Ngisi mea e muli mai. Ala kaimi ngei palauri. Ia mako ke whapea aku. Ia. Mako ke asu aku vai malu i puenga. Ia. E whauka. Vai o le asa usila whanga. O le aulo pale le so o lo kiki. Ali. Ia mako whapea aku. Kala e whai. Ia ke oi o sa whai e mangawa o mai le ia fia mauangi mea skeli. Marila. Ma le so. Pekai. Pau lea le foai a le kua. Wa maua, lea ua whaakingo ai, le kako mafkanga ringe yasu. Mako whaapelea, ia whingalo maalie. Pau se kau mawhainga vai, a ainga e lua, ia e whaapea fōi le pa ia o le kumalo, ia unor whainga. Ko a whaama en kai kau ma kuala whauongo, a ainga e lua man ngofo sori. Mako kala, ia alo whangia, na o fionga ka mai kai palemia. Maualo lo keli. Ia ku makila lau ka ika inga o kako malo. Kai. Ia maua le koa whire mui lo mawhauwhau se kuro. Maua le fia e lo loko. E mawhai ai o ngā e whakingo inga o kiuki e whaare kai o le malo Samo. Kai. Nau whionga le sui palemia. Ia a ele lei a ua le lei fo il kako palemia. Ai e whaale kongu. Nanga leke rua ngā lue whaakasi ma le palemia. Ia maua lau wha ko whala inga kuala ia a wale soangi kai inga o ka kumalo lau fionga le fongo ia wha malo whai o le whaiva e le ngā mala inga ngā whaua e sila iai i le mau wha upunga i lunga o penga ka whailangi o le mako kala ko ale kai aua ngai e loko vai ai sila fia le ri i whakingo inga o kiuki maua lau ko wha whaanganga inga oe le kua whikalai. A wale whianga i eima na kai inga o le fongo. Lau whionga na kai fongo. Ia mako ke whapea aku. Malo whai o le whaiva. Whawhikai. Ko whama mao ma le whau koukanga le roko. Maua sau whinga ngalo. Le ngaka le kai fongo. Ia e whapea fōi. Kau ave inga o le. Kofi ming skao. Whako anga mwhai ngā whaiva. Mako fia ukalia male. Fia mea uma o fua inga mo whangaloa. Sa mako upu muni alo whangia le vaenga wha upu whai. Maua sau kou whinga ngalo, lango sua ai. Ne ngā luanga lo whi kai kunga i eila whionga le palemia. Mane mamalu o ka pengeka. Mako upu muli wha whikai mo le milionga kāla.
Mai aso ngai ku fale mako po ngesi o whakoanga. Ma ua makua ngā lulue umaka ka whangaloa i le awa o le koko. Mea umalava. Whawhekai mo le ngai por kalama maka ngofie. Ua mawhai ai o ngā whakingo e ainga vai vai. Mea ki ngā e ai o lako ainga. Mako whapere palauri. Ia. Pea o ngā whai aku. I ni kau a mua ka ero rosa. Ia skau mwhainga vai vai. Ia mau. Ia marengei ku malo. Ia alofangia le kua la whaukokanga. Whapkai, Koi mai sa mako whamkalanga ero mako whaipule. Ia, le la sau ngalua fia fia. Awa koe pisa hou. Ioi. Ai, kalo le bu ma. Pala velave keler ko whaipule. Ma whai o ngā musuia, na fionga pale mia ma. Leo ai whafonga mai u whaleo aku mea kako ke mga mia. Ia ka kalo la ia ma whai o ngā musuia le nganga o kai o malo. Mako whamkaranga lea. Alofangia. Kala fua ma ka apel whireri. Ia alofangia le kua. Moa aumuli au ia la umma o le au ia. Kako wauria ma le manguia le sa paki a kai au. Kako ke oa i lokum ka puai. Kalo sia le whakokua o le kako vaenga whaupwhai. O se mako kala lea ma le nganga whaaloalo. Manguia kele le ngai asu. Malo. Wau mga ko lele wa lolo le urunga. Ya. Singa lo loa foi le akua ma lesa e whakauka. Wa mga ku foi. Lele awa ka oko le au pia. Wa moe foi makangi ngau wa moe malia le ku yafu. Nau, ako kang. Wala u fausu ngā senga malau si kia o le akor kai au lele o whaangi kia mali. Ai ave alo fonga lafo kongia. Se ko whakau mori pa ia ia inga. Lau, se pau kanga po i ko wha. Whawhikai kele lo kouanga le lei ni asu. Mga ku foi le le koe kau sufia le ala sea e o le ku ka fai koa. Afkai. Pe koe kau fao le o le inga koe ngol malama se ia lafo i le kau lau mea. Le ango ngā luenga mamanga i o le lopo ku ngō le silsili e se sa lu i ai le soifua. Ma le ola. Afkai. Whaapikai wale funga le sau. Aku vai vau le finga ngalo le ku. I ngā ua asel ma fuapua ngai anga ngoa ku ma lor kasi ngā oa le kausala. Ma le masa. A le mai moanga ia ngai lo kia le mabau ngā kapiri ka iai le lupi ar kia mali e. Ai kapiri lupi o kao e iai le so ma le kako mafukanga. Afkai. Ka lofa. Le anga ku pisi de ngalu a kangia firsama. Pau kanga. E kai pisi a foi ngu malolo bo ia o ko finga ngalo le so. Ai fa kai le ku. Pe yor kai au walu sa lili wele lupe ma le lau olive sa ili mangu. Le sa kangi fango le ala le ki a kongo koi. Le awa kako kuku le kaulau mea ma le mukaanga o le so. O awa le kua soifua. Ali. Ale fua kapu o le so le awa e Samoa. Pai o le apio mai o le kako kumalo. Ale foi e aku langa fionga i kamai kai pania. Afkai. Le upa apsia ngai senga ula. Lapa kunga o kuia kua. Apio mai le ngava. Ai kua le kako kumalo. Vi ia leli. Le aia se mea le yo iai lau whaukanga. Lango ngai o le fia ma le whaafikai ai. Whaafikai i le fia, whaafikai i lo kou mangaku, lo kou sa ili ngā malo. Whaafikai i lo kou soifua ngā lue ma le wha mau. E ofu a wā le so. Le so la, o le moa au o le makila. Ai langol mga make pe o le upu ni ngā kaifane. Mo le limu po ia u ka konga ua fale lo longo le maoka ngei ma le malai ngei.
Le angol malai ngei. O le whau kunga kangi lea le whakua kua i le kua Samoa o kasi. Sa ai le ko wha. Wha pesuli. Se puli sai wha la au mapa. A le ukanga pe kunga. E sa ilingi mangu. Se saulo konga o se manguia o Samoa. Mo sila le kua la pa uwa kulonga malo. Longa kungu. Lau kou whakankang kimu ma lau kou ngofu a whai muli e kapua ia whaiwa. Le whakukua i le kua Samoa kasi. Wange. Kango i ula ua kepa i ula. Ai sa make lima iai whaiwa pausisi pe kua mangia. O aku ngarunga ia malo fia lele wa sua whaila. Sao ka kou pesili ai. A ka lofa. Pe apa pe ngi ngar ko fale o mai. Sao ngia le kua mesili. Walu le waku. Le ku ngale le koi pe le koi nga wai pe koi lalo. Ni lava. E ku ia le koi pe. Ai Ia le li. Ele le. Kai miu masu foi pe. Ya. Awa ke so ala me sa wa le ki kalngo ya la nga sa wa pa la le fa ku ma lo nge ya ma sa vai awa nge ko lalo le ku anga le wala ba ka la nga yo wale ba ka fia so ya wala ba wa le foi nga fa la me fa wo ma ko kom foi ya le wa ya le la nga la nga fa sa mo ya le wa la nga kuspa ya ya ka ha ka ke o mai lu ia wale le malenga nga fa lo le la skype pa la li la ngo ka wala wa ka la ka wala ka ko nga ma o le ba i mama ka ko nga ma le ka nga mama ya ko kofi le ko kofi maka ka ya mi wale le skype ya ya ngalongo mai le fai makale uru pe a vale kong awa ke poli ele mfainga sao ya vangila nga menga ia angal le mai le kua kai mi la fa so lo aku foi la mako fa lo ai a ka ko ka ma vai ya wala fa ngo pie le hukum kan vale ko sala ai ka pu au le kua lo ko se pu ma yo ka ko ka pe pa kwa ki ngo fa pele ya la ko fa lo le ba so le lima se la kala kai fa kamali la ko fa kamali le ko ngia ya e afe kala kai o la ko sua kali sua e afe ko fa ka ko ku malo ko ngia lu afe kai fa lo mauru le wasi ia o ko le pa ngai fa ko va ala o si pa se ko lu afe ko pa se na kai ongia ya la fa ko kang se la ngole venga si e ka fiki o ia la vanga o le fu e afa ma le afa fili o le ko akua e ka pis wa ma le fi aku le ka ko kai ka o ia la ngole mai kai palmia foi ka ko wa inga F.A.S.T ya o le lofa ai fa mo le kua nga ke fa lava dau ongia lo la fole fa isa uma fanga lima se lau kai fa lo ongia bo uma po ida vanga ai o mai o se kai mi ngo wa kule ka fe lo ai o ai ya nga le le ku kai o angi fa fi ka uli la fo ila wa o pisanga makang mau le ka pa ia le ku mau le fa kanga e fa mo aku ngale palmia kai ka ko fa nga malo o le ba ale ka ke fo la wa pe amo kala ngo fe meia lauli ele fialu se ba e muli po se ba e ngoko ngo fi le wa ka ko malanga vi ia le ka pe fa kwa ki so pu mai mu a malo kalai palau lingo alo fonga ringe yasu
Paualea mako ko so aku malenganga whaalo keli. Ia, kong ia. Iau ki unga mau whaalo longa. Oi mangaku ala e si il whalo so mua le maunga leso. Se o malie o malie malo. Whakai. Ne sila aku ka paau ia. Malengei ku malo mainga ngalua. O mau lunga lau whaalo alo, ma lau whaakupu. Ia, ele kau selu aku. Le anga le vaenga whao whai e. Ma whai o ngā whai a mea. A wale a ki ngā e o le kāku o kungu o maunga kākārau ke. Le pau a leo le vaa le ke lua kā umalau. Ia. Po a kele a e le kalangoa. I leo pufoi leo le vaa ngā kiu. Kau mai le vaa ngā kau o lo whao pea le vaa ngā whao. O le vaa ngā whangaloa. Ma le ngā whao lalo o uma maka upu. Uia al kāku walo ka eo sa paki. Ia, le lei pāwhikai. Kai kongia anga le lei le kua. Kāku kau mai. Te usu se kāku pese kesi. Nā whai kāku siva. Ai lau lapo lea, lea o kau waru mau so le lau mea, ia. Kulau lapo lea, ka mo iei lo koko. Se usu mo se pese. La pe, mai le pese soli. Ia, toi mai tātou Vaitele o leo wa whaifo na loa i o na tu mafa whiri malai. Tu lima fo i tu tula wa whaifo senga ula wa ele whaivoli u tau tau penga launga. O la leto e whasiria sa mata opu. A mai li tātou apa e ave i tua. Aua tau te papole te whaosa whai kokoris whai pura koe mel masing folk. Ia, o na manatu lea le pai iae o whetau i fola. Aua fo le whetalai ato Upolu ma whetalai mai lau to whatongia. Tātou ave le iuta. O whao le wao mala, ia ea le wao manu. Le lava o mapu i polotu le mapu ea lau whai iuta ma lau whai tofa wale so. Ia, tātou ta ui lea maa whiwhi o le tātou tau langola e lafo i le tua. Ina ia manuia whaiva o lau tau tofi lea ua mamori mai. Mātou ngā lue pēa i le ao ma le pō. O tō whawha Samoa ma tāpua ia lo mātou walo whaiva. Wia fo i le tāpua inga o le tātou Itumalo, whata whaitau langa i fia lo whawhale le malu. E mai se fo i le tāpua inga mau a wā inga ia ma tapa au, whale Upolu o tofinga.
Ia manuna o le tātou wheloinga le nei aso. Le whau o tō whamanuia ua le fio atu le fionga le saona whapito, fionga le whongtelai, ma le paio la inga sa tuala, ka peneta, ma le ainga le whatua tua i le tua sa mautasi, tātou whaftai le tua. E le whangaloina foi le tāpua inga mamao mai e Samoa o au i le lalolangi a tōlo tāpua ia whaivo le nei aso. O lo tapu mai foi tama whanau e fia o le tātou ainga le vao Fonoti, ia malole on sa i malole whaparapale. Mai se foi tama whanau o Faleata ma Siumu, o le ufai umal manuia tau rumanga le nei aso vi ia le tua, o na mātou whapelea. Na tātou wa mata i le tua, ia tātou whai u i le tua, wala watu i lau sunga i le, sunga i lau sunga i whawhengang tau langi, lau whionga le au sosani, ia po lau whionga fo i le tia kona toina, e whai u tātou waso. Tātou tāno. Me umalama o le leima mātango fia le atua o mātou whai ane nei tu aso. Ia wanawane e whai o se vi ingo le tangata. Ar vi inga e fo atu i lawa fia o le o mea uma. O le osi ngā taulanga le ia nise o tu malo a walo wa tunu umana malo. Le atua ia lofa ma e whamanuia, ma whapaia, ma tau ia lawa fia e sose a wala. O walo lātou tamau a inga. Mātou tāno. A tu ta apelo o tunu uma i mātou uma, o le tangata malana i le ngata i le vasa, a lunga o wala tere vavawe. Le atua leo ina, e lo alofa tu noa le ulu fale ma le ulu fafo ma sosa mea. Whatau nu manuia i a inga lo tapu ai mai. A ia wana wane ngalo le vi inga i fo i atu i lawa fio. Sau nia fale a ngangara so i fua tau tua lo watu nu. A walo waspa i a tai au. E ta oso ai pēr no mātou fo launga, au mātou whai une nei tau sanga. Tuni maa wina i mātou ni nei aso le atua, ma ia iailo manuia ma lau while mu, i runga lau watunu. Ma whutaina pē mātou ma lau lava nganga pa ia. A mata atu ni nei tu aso, ma se ia o le whawawau lava. Amen. Ia, mai tātou whamanuia tenesi. Wale so, hip hip! Hip hip! Hip hip! Ia, manuia le toi fo yatu. Tātou whamawai el wā Fonoti, ia na tala i leo au. Ai whamule mole le tātou whawhaltui, ia whamule mai uma tātou whaipule, whionga i minista, whionga le whongwhtalai, whionga le tamaitei pālemia, sui pālemia ma le tātou ainga, e fia whai le tātou whono tā ua. Mati ai le tātou whamui moe o le whātau tonga o tātou uso i le vai aso whau. Ta pena mai foi tātou Itumalo mo le whatau tonga le asurusu wha o le masina lava nei. E usui ai le whono le palemene ia whatau toa alo i ai sui maru. Ia Emanuele so.
O lau insiwa e au wala i se te ngā tupe mo le lumanai manuia. E mole puipuinga tau tupe o lau soifua, mai mawhai o na tauna no atu, mo so se mahua anga i te whina ngalo iai. Samo Life, le insiua mo tangata nuu o Samo. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Bawa lo nak kaba, wa beli magai lewa bawa. Kopi banguan le kapungia, kompeni rope bawa ngai. A feel my nei loy le Federal Pacific Finance, no so mana onga tau tupe. Serving Samoa's financial needs.